Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi wa Komoro watukufu, mdjihundrao ndani mwe Komoro, nani wa Komoro watukufu, mdjihundrao pvondze mwe Komoro, ndo humtosani. Eze tosa za kiislamu ho ujimlifu wahanyu, nyi wandru ikao leo mrenge bahati neze wakati hama nda zinu, wakati wa hazi. No mrenge wakati wahanyu tsena mridunge, djumotso shanshi hawa ndziro, ikao leo ngairemao harumwa entsi ya Komoro. Wakomoro watukufu, hama nde namna ramwambiani ukana leo, rangu djana tadjeri hundre leo, emaitsi ngalehao ya hafa, zaidi harumwa entsi ya Komoro, nda inu yambwa ukana etabati sa ihundre ada, nda inu yambwa ukana efwada fwidi ihundre montaha, epvenge ze ndrongoo zo ndraru, sa zikantsi harumwa entsi ya Komoro, nasi ngarishukuriyao pvo rilo na mmorizo nao, baada rizishanshi wakati mwindji ya ukana lazima yentsi yetabati yende mwendo ihundre ada, lazima yentsi hwenda usiku efwada fwidi ihundre montaha, lazima hwenda usiku yentsi emaitsi yalehe ya hafa. Ze ndrongoo zo ndraru izo rizambiwa Komoro. Ze ndrongoo zo ndraru, rangu ndo usiku raisi Assoumani Azali yamba ukana ngwandzo yareme kotsi ho mhono mdzima unu. Rangu ndo usiku raisi Assoumani Azali bo wa Komoro yamba ukana ngwandzo yareme kotsi ho mhono mdzima, ramwa bo Assouma, lana shetwani, ba wo shetwani dahundjo hitswani. Na la shetwani bo Assoumani, ba mhono mdzima wo koreme kotsi, mhono mdzima wo urema mndru mbeye, mhono mdzima wo udjo ura mndru shono nde hafu, mhono mdzima wo udjo utsimba mbi, sha mhono mdzima wo kwa udji urema masama, lazima ike namna inu ureme kotsi. Sha unu wo mdzima bo Assoumani, unu wo udjo utsimba mbi, wo udjo urema mndru mbeye, wo udjo uwa mndru hafu, wo udjo uhiba, mhono mdzima udjo uhiba, mhono mdzima udjo uwa mndru hafu, mhono mdzima wo udjo utsimba kufuru zindji, sho kwa udji udjipviza. Bo Assoumani Azali, rihwambiya, ha tafsiri mbenufu ya ukana kuna udjo urume ntsi, eka kutsi nde no wanantsi. Kuna udjo urume ntsi, eka kutsuhandza uono wanantsi bo Assoumani. Zo rihwambiya. Mredjezo bo wa Komori, hauka leo ngaridjo pvambuliya Assoumani ndro ndro ndro, no wa Komori kayo ngwaelewao zaidi raha nasi, sha ngwandzo wadjitowezo hama kwatsuelewa zo rambao, na pvo ngwaelewao. No ngwadjo helewa zaidi hauka ngwadjo umeza mzinga uliwa kwamba wameze sindano safari leo inu. Assoumani karidja hwambiya ya ukana, hewe, hamara mwando mndru harumwa dunia udjoka urema, yadjoka ukana mhono mdzima yareme kotsi ndawe, eka udjo handza uzifanye harumwa tarehi yahe dunia, we nde mndru udjo shinda ureme mhono mdzima he kotsi, hasibabu hindri, ndapvo wamba ukana ngodjo fanya émergence, ndapvo wadja wamba ukana ngodjo towe ntsi ngamani ha mhono mdzima. Wo mhono mdzima ruvumbo ndawupvi bo wa Komori. Ndapvo Assoumani Azali yamba ngwandzo enda harumwa maendeleo ya ntsi, na pvo katsuhandza ishilizane no wanantsi, katsuhandza yashilizane no wandru wa siasa, tsi nde société civile, tsi nde ze parti za siasa, katsina ndzima apvo ika ngwandzo yone he matso hasha irende ha donkodo usoni mwa Assoumani. Yapvo Assoumani ngodjo hwenda dje harumwa ntsi hama ndiyo. Rikantsi ramba ngarihulindo mwiso haho. Rikantsi ramba ngarihulindo mwiso haho ba ngodjo djizingamanya. Kuna hundra pvanu upvire. Sha sisi namna si raelewa ndro. Rielewa ukana Mkomori hafikiriya ukana pvala 2018, 19 Assoumani Azali yahiba voti, pvala Afrika Ntswani, Assoumani Azali ngudjo andiso hundre ze taabu. Unu wade. Unu wade uheyao. Inu kaseri. Leo ngamwandiso one ze effets secondaires za mndru mkaidi, za mndru yamba ukana ngwandzo areme mhono mdzima ha kotsi. Tsa zinu. Rangu ndo siku Assoumani Azali yashafuka yamba katsuandza one société civile, katsuandza yaone mndru wa politiki, katsuandza one fundi wa dini, katsuandza mndru adjomba tsi djau, sha hari ngwandzo ukana yankili yahahe yimtosho, kutoshinda unde ntsi ha ndrabo na uhadasi. Leo ngwankese. Sisi karitsulinda leo bo Assoumani, djo ndo amba pvala, mbala, pata. Amba udjikimu. Hamba ngawe na gashi ho shambani haho, le gashi lilo ngo yapvo, lo nde lidjo liswa Komori, nde lidjo fayi Komori. Enda lime le gashi lahaho, leo utowe ze tabu zilo no wa Komori. Almurudi dunia ngawe dhwamana, ngawe jukumu yaho wa Komori walo ndani bo Assoumani. Hauka leo hena Mkomori leo, Udjo ko dingoni haho amba ngukubali ze fikira za ndrabo ulo nizo izo. Wo uhara wenda mno ikao leo, udjalile Mkomori harumwa eruwe hahe. Wakomori tsasi ngaridjao. Ngaridjao harumwa masuala ikao leo, yabaki shiba harumwa Mkomori leo ngamtsetse mwa nafusi ya mwe hahe. Sha ngarandzo riandiso mukadimu riambia Asumani. Kana karidjadiwaza izo rahambia. Ya ukana kuna henda mbapvi hanu, bo Asumani. Eke Komori randzi itsosanganyiha randzi rikubaliana ukana ibidi rike pvwadzima pia. Hoke ntsi ro hengamani randzi ya ukana ba inu itwahirilwa nayi, inu isalia na gozi. Entsi. Inu itwahirilwa nayi. Ngaridjo udjwa ridwe enshi, rikana utadjiri udzima apvo. Ndo mndru lala yasiuhe, ndo mndru djuwa yaenshi Moroni, ani mnantsi yatsoka, mnantsi okana ndo tsoka ngamdjo shinda nilale nsihu, pvatsina katsu mndru mndru antaabisha. Hauna bezi ndrwa harumwa entsi, sha entsi uyo, e Mkomori hayelewa ukana itwahirilwa nayi, ho ukarishinde yamba entsi leo ifanihane dja Arabie Saoudite, ifanihane dja Qatar, hau ike dja Marekani, ike dja Farantsa. Mnyezi Mungu natsoridjaaliya, sha twamaya ngiyo ndemevu. Hasibabu nde namna entsi yatwahirilwa, hauka itso itwahirilwa harumwa uhadazi. Sha leo hudja hutowa hata ye amani yahe ntsi yahe mwana Mkomori yakabla lesi, uha hau ye mba twamaya ntiti. Dja utsaitiso wontsi dju. Bahi, bo Asumani. Si wandru rilo kinyume nawe rangu djana tadjeri hundre leo ruhambe makaulu yanu, kuna udjo ambe huyadiwaza. Leo kuna udjo ambe makaulu ya huyadiwaza bo Asumani. Rihwambe ukana bo Asuma. Kana nkili hata sha kuna urema kosi ha mhono mdzima. Rihwambiya zo. Ramba bo Asuma, ndrabo kazilele ntsi, ngudjo amba ndrabo havuku leo. Sha mndru kadjimba amba ndrabo yavuka maudu no ushao. Rizamba bo Wakomo, ye ntsi iyo, eze ntsi ikao ngazipvao maadili hau ze saidi ye ntsi iyo ngazidjo udjihuzulu haukaya, wafanya mashitaka, yanu mashitaka ikao wafanya sa takriban maha mili. Ye ntsi iyo ngairemwao mbuda sha kamtsurambuwa. Ba Asumani hari ngudjo hende Arabie Saoudite, hende Maroc, hende ono ze famiyi zaho, wandru zahe walo iho, haredjei mfikira pvala Asumani ulemengu ngomsifuo, bari nguhimwerenga mafoto harumwa zidara, harumwa mabango ya ulemengu. Tsidjao. Apvenge, e makaulu mararu si Wakomori rahwambiya bo Asumani, ya ukana hwenda mwendo, e tabati ngaidjo hundre yada. Hwenda mwendo, e fada fwidi ngaidjo hundre muntaha. Hwenda mwendo, e maitsi ngadjo uleha ye yahafa. Wallahi ze ndrongoo zo ndraru bo Asumani sa hwandisu zikomeya, na ngo zirambuo. Leo riwaswili, juzi rika harumwa e fada fwidi pvwe hundre muntaha, leo e maitsi ngalehao ye yahafa bo Wakomori. Hauka, reulwa Asumani, reutswa Asumani, nge harumwa ye maitsi. Haina mndru hazizima bo Wakomori. Reulwa Asumani, wala waka udoride ya wontsi dju. Reutswa Asumani. Wontsi piya hena mndru e makati yanu e madjitso yamwe ya mkalantsiza. Sha kwenda kutwa urongowa, hauka déjà, ngo harumwa e djahazi na ngo harumwa e bahari. Wakomori watukufu. Rionesa ukana ze djitihadi rilo nizo. O ushangirizi ridjo ushangiri opvo ntsi dju e makati ya mwiso yanu. Nde taratibu ye ntsi inu leo, idjo enda kiakia indjia harumwa crise Asumani woyi, yarentsi ye ntsi yende zahe. Leo karina uduba pareni rikentsi rambe ngarikozao. Asumani yariuwa, uka rieseye, rieseye, Asumani nguriuwa, ngurifungo. Leo ngapvo stratégie, ye ntsi ngaibidiyo idjaliliye crise. Apvenge, harumwa e stratégie raishandji, karina uona mwana Mkomori leo, ramwamba ka ngaibidiyo ridjuhe ridai ye ntsi iyo be ntsi ngendo nayi. Ye ntsi ngapvo hatwari maudu, ye ntsi ngapvo conséquences nyindji yaho wanadamu wao. Kwa wanadamu wa dunia iwakaushiya sibabu ndo widzi. Wavoti waufanya watso ukubali. Watsiliye shairisho. Baadhwi za ntsi zaniso warema mbuda. Sha uno ukaidi wa hitswani, na umezi walewa ye Arabie Saoudite, ne Maroc. Ya ukana ngwadjo ndo djuha wenda weme ya mali, kwana udjuwa waenshi harumwa daula mbili. Bahi leo, mengoni mwa ye programme rilo nayo, karina uparo djo dja pvanu, rione mwana Mkomori, hau rione wana wa Komori ngwatolwao hazini rambe katsi djau. Yo nde mana leo hasontsi, rilo dingoni mwa Said Ali Sheihani. Pvo ya Said yawe mbwana rilo niyo. Ngariungao mhono, Said Ali Sheihani, mudiru jimla wahe le daho la Comores Telecom, hasibabu ndo uriumbisize ze mbwana rilo nizo leo yaritsamvu na jitihadi ya ukaya, kadjaritsindza twamaya. Hauka nguriunganyizizo zinu ramba uka, pvanu wao tsi wandru wa hindru. Yahuma bwidzi kao leo ngwakantso ngwaranganye ezidara izo. Ngaidjo enda hata wakati kwana ushinda wamlipveni. Yo nda ila ikao mkoisha ukana, e pvanu ngamwandzo mfanye kahina 25 ngarilipvao. Hayi. E utsodjo kana wandru djana wa hazi ba Sumani. 2000 sidjila 2000 hindri, wende utowe 50. Leo tsena ngwandzo djo utowe 30. Ubakisha na wandru 10 hazini. Hata mndru kadoli pvele 25, mndru doli amwezi bidi ndo alipva trois fois. Sumani akatotso ndandza utwandre zankili mda ukapvapvo. Nga wakatotso ndandza urendo wa Komori matshururu. Zaidi rahana namna warirenda matshururu. Ha? Zaidi rangu wakantsi yapvo, hushindi hutowa wana wa Komori wa zaidi, wanadamu shihwi, huwatowa hazini. Fetsu zo watsu paro fanya hazi, watsu paro ndjia harimwa e fonction publique, ba Sumani. Sisi ngaramba ukana hindri. Ngarungao mhono Said Ali Sheihani. He karari wairenga. Na si ngaromba Mnyezi Mngu tsiredjei dingoni ba sirikali kairisera bo Said Ali Sheihani. Utsikiro wandru wakapvo le wakorema hiyo ya wahushangaza bo Said Ali Sheihani ngaruhambiyao, ba ngarutowa Komori. Eka huredjei dingoni karina usamihi harimwa eze karari wazirenga bo Said Ali Sheihani. Hauka ngaridjo upvaha rapvaha. Hauka pvanu hoka ukendasi, tsi mpaka udéclare, nde zitrendwa udjo zifanya. Nde karari wairenga. Ndo funye matso ame ukana ngwandzo urapvise wana 450, wahe le daho la Comores Telecom wendo wangaruwanyao mapvani. Wahohe mafuri yapve, wopvwa bwe yapvo, wahaula mbuzi ya haulie. Ye udjo shinda ndo pvo kala weni yende. Epvo nge ngarabu wanadamu 450 ukana, eze mpando zaho midjini hanyu zikantsi yapvo ngazimlindaoni, hauna nafasi. Wakomori narudjusa sontsi pia riko dingoni mwa Said Ali Sheihani. Rudi rambo wana wa Komori leo wapvehwa ushomaji haukana, eze mpando zaho midjini ngizo apvo napvo ngizo na besoin nanyi. Hauka mwamba ngamwandzo mke mna mna iyo. Kamna udjuwa leo baadhwi wakoze, mwambe ukana leo ngamshangiriyao maadui. Madhwalimu, bari ngamhundro mba hindru mli, halafu mdo kantsi mwendo wa Komori. Eka Said Ali Sheihani uredjei dingoni harimwa ezi mainu, karina husamihi. Said Ali Sheihani ngaruhambiyao ye namna ho wandru wao, uwadjuwe ndro. E kwaru kwaru ne mahiyo yao, yo sawa no usukani wa masiwa ne mataximani. Zo ngamzidjuwao. Said Ali Sheiha, zo ngamzidjuwao raha nasi rawe ra Asumani na Benu ne shekuli shahanyu, sa mdjuwa wa Komori. Ngarimtosao na kanide mwadjuwa Mkomori. Hauka mfanya ndziro kamdjaona Mkomori ya réagisse ulo ndani. Nde kinyume mshindi mwana, mwamanipile ngwadeyao. Eze famiyi zahao walo pvondze wawasaidiyao. Wasaidiyao, entsi warudi wasaidiyao. Chapeau. Chapeau Said Ali Sheihani na Asumani Azali, na Kamal Shwefu, na Belu. Mnyezi Mungu namhentsi na muhata hale. Ndanyi mwashinda mwarenga kaumu ya kamili, mwarenga peuple ya kamili, mwaitowa ze ankili. Mlo yapvo mtsongo irahitswa, sha itso subuti amba ka ngamriwao. Mnyezi Mungu nambeni nvuu bo Said Ali Sheihani. Ele fidjo waliona Comores Telecom la leo, ngodjuo ndro kaula ushi. Kapvatsi mndru utso subuti arongowe pvala bo Said, utsiredjei dingoni. Ngarisindawe bo Said Ali Sheihani. Utsiredjei dingoni harumwa eze karari wazirenga zila, kudjo pvulana sha idjo ka mwandru wala wahushindi. Said Ali utsike ha mwandru wala wahushindi. Hauka, haina mndru ulo na idara huono Kamal Shwefu duwana kata kandza towe hakautowa, ye karedjei dingoni. Leo Said Ali Sheihani utsike yapvo ukiri ushangaziwa ne mna fidjo ola. Tsikiri. Ba ula ushi, ula ushi. Nawe shinda pvwe askari. Upvwele jeshi la twaifa lende apvo la warema trakili wasampanye wende zao. Edjo amba tsidja umtowe. Ba tsidji ngwambo tsidja hasibabu hindri. Mtowe. Ndo uka mziani. Rikana twamani zo. Ndrongo uka djau bo Said Ali Sheihani. Ndrongo uka djau mdru uka mziani. Dunga. Dunga. Ngasi ngariparao ezidara. Leo ngariparao ezidara zifanye, omwendo Said Ali Sheihani yaufanya, ripvunguze mbapvi wandru wa hazi. Hauka leo ye dunia, hari maesha yahe harimwa ye dunia. Apvenge leo narifanye taratibu, ripvunguze wo wandru harimwa ezidara za sirikali, like picha harimwa ye dunia. Ani, e maesha yaheya, esasi heya, pvayi Said Ali Sheihani. Oliya ukana heso mshahara, ngutowo wandru wa hazi. Namwangaliye ankili hama nda iyo. Namwangaliye mwanadamu mwendza hikima hama nduwo. Namwangaliye picha la mwanadamu dhwamana hama nduwo, mfano mwema hama nduwo. E maesha yaheya, badala ya ukana pvwakendra za ukana mshahara uwendjeziwa walo yapvo washinde waenshi, sha Mnyezi Mngu hamba ankili. Mnyezi Mngu hamba uoni, mheshimiwa mtukufu Said Ali Sheihani. Mnyezi Mngu hamba uoni, kaya wakapvatsi mndru Komori adjoshinda uone. Ndo kantsi yafikira ukana e maesha yaheya. Apvo izo raka ubidi rifanye hindri, ndo utwaliya ritowe wanadamu 440 hazini, ili risane remfiya. Ani, hadiwa zeze fami, hadiwa zo wandru washo hondro wala no wana, hadiwa za ukana leo ngwendo abuwe djumba la ushomaje pvontsi dju. Siko mhono bwe Said Ali Sheihani. Haukaya izo watwaliya, siko mhono. Hauka izo watwaliya wa Komori ngwao pvwadzima nawe. Said Ali Sheiha, tsamba ka izo wafanya. Si ndo djipvwa sha leo. Ani, pvanu apvaha ridiwaza zinu, pvo mwaheze mafura. E maesha yaheya piya pvontsi dju. Zo rikantsi rihantsi apvaha. Leo ridja rihupvesho mhono, o mhono wa furaha, bwana waziri mtukufu. Hasibabu nde hikima ne ankili wairumia. Watsulala djumwa tsofikiri taratibu hindri leo yaka ubidi ujere le daho la Comores Telecom. Ndo randruwa. Ndo randruwa watowe. Mnyezi Mngu nahutukuze bwe Said Ali Sheihani. Ya uhentsi na mwaha hata hale. Pvo washinda wahundra dalao laho wa Komori. Eka mndru ado kantsi angaliye, mndru adjozisa. Pvanu eba pvanu Assoumani Azali weka tsutsaha yariho wa Komori lawama, ani, yende yadjuruhilwa yafe shahidi. Hauka Assoumani Azali hafanye ze taratibu za ukana Mkomori, yende yamsasanye na mneno hata mbaze mfiya. Assoumani Azali, ani, tsudjuwa nambedje. Assoumani Azali hafanya haina taratibu ukana Mkomori yadjuhe yadai, hau Mkomori yadjuhe nda mrengo pvanu yadjuhe ya mwambo pvontsi. Kapvatsi Mkomori udiso. Harudi amba Said Ali Sheihani ka rudi ulauze. Leo pvo raheze maesha. Watsona wazifanyao. Ritsona zo wafanyia. Rudi utowe wanadamu 400 na ya Comores Telecom rione ka ngwadjo udisa. Said Ali Sheihani hampara pvwaone mna fidjo ra Assoumani hamba rantsi. Hantsi ba lo pvovi. Wao pvanu maudu ngwadjo ulala wasiuhe. Isufi urenge zitswa za wandru waona wara wao haku, watre biro, wendjeze volume yahe klimu, wanke twamaya, ngwadjo enda wahuzo wananyao. Ne dalili riono, ye bwana yaka urongoa pvala bo wa Komori badari wende wahadisi hambiwa wananya ya ukana, narende hata maudu ba tsirenge charge ngamdjo para. Owana wa Comores Telecom walo harumwa ye mabavu, wadje maudu, enga mdjuwao eze faraha zatolwa hontsini pvala, radjuziwazo no wananyasi ikao leo, Mnyezi Mngu nawabariki ngwaridjuzao. Waelewa ukana eka wandru wala wandza wabaki, nde idjo tabishe le daho ka ngalidjo uziki. Halafu mengoni mwe shawiri shafanyiwa ndo ukana ola, yadje wambiye narende hata maudu dje redjeyi, ye askari idje idjuhe yapvo yende yakelentsize le daho lila pvwatsindji hata mndru hula. Halafu ngwadjo nkwa condition. Heni utsudjo ndjiya djafanya hazi. Heni utsudjo ndjiya djafanya hazi hunu, ngudjo enda zahe. Halafu ngapvo wana zidwadi ngodjo wadjo do ndjiya uka ngamdjoka, si karidjo enda mwendo mdzima. Halafu ele shawiri lila, lalifanywa hula hambilwa enda wambiya ukana. Mengoni mwe mashawiri rutsaha ola, sa ende hawahuzu. Enda wambiya wende zao hata maudu, ba nde ridjo utowe noti. Epvanu inu noti ni bo Said Ali Sheihani. Inu ngailindwa yende yasinywa Nantes. Inu ngailindwa isinywa Darwin Genève. Inu ngailindwa isinywa ndahu. Ko wonda we wawe, utsodjo djo urenge ze karari, djapvo warenge ze karari watsula. Sha ridjuwa ukana ngowambiwa wende zao hama wana watiti. Hata maudu, ili eka waroha yapvo, ye askari ngaidjao ibaye le daho lo, isurveiller, wakati wo ngwadjo kaya iho wadora uwa, ele jeshi liwadungo mondzani iho liwasapanye, epvenge udjo kandza yadunge ze amri yadunga tsudjo handza bahi. Ndrongo ndzima ndjo msaidiani nyi mwandzo mtolwa hazini, wandru hutolwa hazini kandami. Eka kweli ngamwambao kweli mtsiroho dahoni ho. Eka mhalali hami ntsina haja. Hauka sisi ngaridjo udjibiwe eka leo mredjei harumwa ze nipvado mwende mkantsi djo wakantsi. Hauka rimwambeni kana yo tsi daula. Rimwambeni ka yo tsi yezi ye ndzamana. Yo mba yezi ya mafitsi. Yo yezi ya ledjeziwa harumwa ulemengu. Yo yezi ikao leo kaitsina mtwala ikao leo ngaitwalo yentsi. Maudu tsuwari ngumparoni harumwa nyi tsaguzi. Danyi hawanyi. Kamkantsi mwangalia ukana kweli ngapvo wandru ikao kwatsina hamu ne ntsi iyo. Ngapvo bwana Tsora kwambwa leza masulaha. Dola ikao yo utsauwa ya rate ze swala za usiku, no yandjie harumwa magoba matsanu ya hezi dara za ntsi. Ya utsodore ngatike. Bahi mze leza masulaha mmono, wao mengoni mwa wandru wandzo watulwa harumwa le djahazi lo watolwa hazini, sha kazidja muhafilisa. Leza kazidja muhafilisa, huka hindri, wangena mishahara yahahe. Ha, leza, hambwa ngutolwa hazini sha ngutseho, hauka ngutsesho, uwatso harumwa hindri, de harumwa malfaria, harumwa wa ma adraka malfaria. Mmono hata mengoni mwe komisio yakandza ili waindjio ndani, leza hawahiha. Hali wanu mmono ngapvo wandru wamba kana mtowe leza. Haka wadjuwa ka leza wo hatsodjodjo enda adjihuze yeye. Leza hatsodjodjo adjitole bei ye, mwili ya hulwa ya ke bei. Fetsu zo ka yende ya wakile wanu. Yo mengoni mwa picha be kale o mwanadamu. Mndru mdru hazi ya madola. Dja leza. Mi umsikini ya hamngu ne dini. Ani, he kiasi ya mwanadamu wa madola, mndru mdru hazi ya madola. Leo hata wanantsi ngwamdjo ka leza, ye traître. Ani leza yo handza mapesa raha ne nafusi ya moya hahe. Ani leza yo udjuwa mndru ampweshe unambe mapesa. Halafu zila tsi ndrongo kitsa ukana zimonese haya. Franchement, ze ndrongo zinsikitisha kiasi ya mwanadamu hamba dola. Halafu yatsehe kadjaona kala picha bi, wakautsaha mawatwaniya, wakautsaha wandru ikao leo eka warenge karari wa urengwa. Halafu leza uliwa, wo wandru wahuka ushambe kamtsipvuwe leza, ba leza uwe, ye udjo huze nafusi ya moya hahe ha mapesa. Halafu leza haro mwono poshoni, uwananyangu wa tabia osha yeye, kasumtabisha, ukaye ngudjo kana, ngena mbaba handu waka ngudjo enda mele. Waka e magoba matsanu ya he, ezidara za sirikali leza ye udjo undjia. E magoba yaona leza yo udjibuwa. Tsi mpaka bulwa, eka watsuona leza, e magoba yao yo udjibuwa. Apvo tsi mndru ikao leo, hadjona mkomori, ngushemezo yalile. Na baunde wasawa oneso kana ngamdjo uredjei pvala. Mmono kana eka wala wanadamu ikao leo ngwafikiriwe maesha hao. Waono mbuda hama nda ila wandzo waremwao, huwidji waho ngamwambo kana si karina usubuti rongowe ritsodjo tolwa hazini. Kwana usubuti warongowa tsidjo tolwa hazini. Ehe. Yedjizo si hwamba adjibu wa Komori. No ngapvo zandjipviya. Ngapvo zandjipviya ukaya. Tsoro sécurité pvala korongoza ila mbuda nazi ya Beit Salam hapvo ritsandza na Idris Musa. Ikayao, wallahi bila rasulu wakati ra, na wahi ndéclencher guerre hangu na mi na Idrisi, ngapvo mze wangu wa Shimtsudje hanambia ka Abu Faru. Tsikentsi wakati udo shindana na Idrisi. Ba ula Mtsudje, eka wakati wandru waili wararu wane ngwahadisiyo, wandru udaza izo wambao. Ani omwendo wa Idrisi eka hama Mtsudje, ngapvo wandru wahadisiyo waono Idrisi wo udaza izo wambao. Hauka, ye udjo upvire namna inu haisha kalima dzima lambwa pvala, hende halamba hula pvwatsina ka haisheza hambwa. Ani wandru wao wahe harumwa emidji. Wandru ikao hata mwandru wadjo waona wandru udaza. Hauka wo ufanya hama kwatsu isheza mbwa upvala, hau wafanya hama wapviri, na pvala waradjise mashishiyo waishiya. Bahi, tsamilo kana wo mengoni mwa mwandru wa Idrisi wola ila mbuda nazi ya Beit Salam ila. Ani ye mna hasharati. Yeye, ye mndru, ye mhasharati, ani mndru ikao leo, yo udjuwa haisha ndrongo hula yatswambilwazo, hende hazamba mahala ni hundru adjihata fitna. Halafu ye comportement iyo bo wa Komori ngamdjo shinda mwangaliye, harumwa emipango yahahe, ye kashindi ufanya analyse yahahe bidhati. Ani, ye uroha, hende hado tsaha wana ndrongo hula, baishe kadja waishiya ro, baishe ndrabo ya warenge, ya watsanganya yadje yakentsi yambe. Leo pvaka sécurité pvala hazi confirmé hazamba wa Komori ukana, Idrisi swafi aswila hahe, la fitna. Ani, ola mhasharati. Ani namna pangi ha mna mutru mumsudje ola embuda na zila. Ola mna hasharati. Apvenge, yo mna ngubu ratsukandza ritsi yapvo, akaya tsidjibiwa. Pvo nahundra mndru yavumbwe ze swifa za Idirisi wa Musa ukaya, la fitina kuu. La fitina kuu swafi. Ula mndru amwendanizo mdjanizo. Apvenge kwezi wa Komoro watukufu. Ridja rikawonesiya uhusu ye namna ikao liono, ye hawa ndziro ikao leo, ireme harumwa le daho la Comores Telecom. Karidja diwaza, e maesha madziro ikao ye Mkomori ngwandzo yafanye hama hadiwaza sha karina udjuwa riyadiwaze ikao leo, ngaremao harumwa entsi ya Komori. Harumwa ye biashara jimla, harumwa o mdéplacé wahe mwanantsi pvontsi dju, ohenda bavu harumwa bavu, ohenda mdji harumwa mdji, ikao e maesha yaheya, na ye chômage uyo tsena, irudi yenga yendao, no endjeza. Sisi ritamani ya ukana leo, e Mkomori yadjuhe yadjidailie mwono le picha lafanywa usiku wa juzi, ya ukana leo hata e société civile, katsina ruhusa ya ukana leo yaredji. Wakomori watukufu, si hudjuwa rimnikane shwabaha, mdjiye pvanu, ili mweleheze fikira zahanyu, ridjuwe wandru ikao leo ngwaungao mhono, eze anzima zarengwa ni Said Ali Sheikhan, rimwambiane ukana ngarisina nambari, ye 06 39 03 73 27, nde numéro ikao leo, si huirumia haina wakati ikao rionesa ukana, nge bidi ye Mkomori, ya participer harumwa ye actualité ikao leo, nge djumro pvontsi dju, e Mkomori haishiya ndrondrondro, izo razamba pvanu, razionesa pvanu ha uradji, raonesa ukana leo, e mbainzi ya Assoumani Azali wakati ngwaoneso Wakomori ukana, mtsishangaye ba pvanu e maesha yahe harumwa e dunia pia, leo ngamdjo ishiya uka hindri, eba kweli leo ba nde maesha harumwa e dunia ngarandzo ridjuwe, ye ntsi yatowa wanadamu 450 hazini, idje ike leo e Komori pvanu ngamwandzo mshenkeze, ba ngapvo ntsi yatowa wandru 450 hazini. Lo mengoni mwe masuala ikao leo, ngaridjo elewa ukana ngandzo yafungasiwa na yapvo. Hauka, e mbainzi ya Assoumani Azali, haina ndrongoo tsu amba zifanyishiha harumwa ntsi. Wo mfungwa wa Sambi ngapvo raisi yafungwa. Wo mbalwa wahe manif zinu barwani haparo zifanya. Ani, kapvatsi ndrongoo ikao ngwadjangajeo harumwa eze ankili zao sha zinu pia, zinu dia. Halafu leo, e maesha yari yahe harumwa e dunia pvao ngo bidiyo waheze maesha harumwa entsi. Ye leo, Said Ali Sheikhan urenga anzima ukana ngwandzo utowe wana 450 hazini. Ngarandzo urambiye entsi yatowa wana 450 hazini leo, pvaho wandzo ushenkeza, uka nde namna mko urambiya. Nyi tsu amba mtsishangaye ba ngapvo ntsi yatowa wanu. Epvenge leo, namtowe wanadamu wa mrudi mrambiye ne ntsi, hau mrambe ka pvanu hunu ndahupvini. Hunu Ukraine ndo watowa wandru Comores Telecom. Ukraine itowa wandru 450 pvanu ngamtowao. Tsi ndo msadjadja. Tsi ndo msadjadja wahundra wandru harumwa entsi. Kweli Mkomori kweli. Rangu djana tso sankadi wata dje hundra leo katsurongowa. Si karitsina leo, si ramba ka leo ngamdjo uzina iyara reka mwandza reka kamdjandza. Ngamdjo enda wakati, tsi mpaka rimwambeni msihe pareni, mtsisihe kandasi, na mtsobaki. Epvenge bo Mkomori ulo ndani no ulo pvondze. Ridjo andza ni mdru yarenge funvu pvanu, yaunge mhono, he mbainzi Assoumani Azali izo wafanyo wanantsi wa Komori. Rimwambeni kana mdru ngudjo djuwa yapare, ye 06 39 03 73 27. 06 39 03 73 27. Mdru yaunge Said Ali Sheikhan mhono, hasibabu nde karari ya itsi yao, mdru yaunge mhono ye mudiri jumla wahe le daho la hydrocarbures, hasibabu ndo mhezo eze bei, mdru yaunge mhono Assoumani Azali he namna ikao leo, ngwendeso wa Komori kia kia, epvenge kapvatsi ya ukana leo mdru abuhe shawiri sha ukana wandru wanu warelwa, sha ngarandzo mwanadamu ikao leo, ngudjo suheta Assoumani Azali zinu yakaza. Yakazane, yadjuruhu wanantsi walo Komori, epvenge rimbuliane linyi rangu ndapvaha, mdru ngudjo djuwa yapare, harumwa e nambari ikao rikaza yapvo, rimwonesani ro, nde 06 39 03 73 27, mdru ngudjo djuwa yapare harumwa e nambari yo bo wa Komori, ili yarenge funvu, eka ngwandzo yarenge funvu harumwa o mpango uwo. Sha ngamdjo urisamihi ukaya, ha udo lindie ze telefoni hanu, ngaridjo, hadjo tsaha mbayi za djo tsaha mbayi za zindru pvanu zahusu. Djo do tsaha na udo renge ze telefoni, uka ibidi mdo ishiya. Naam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, mtukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngodjo fanya taratibu hata rishiye mbapvi ye sauti yaho kwezi mtukufu. Wa alaikum salam, Faruk mwana Mkomori. Naam. Naam. Naam, mtukufu, ngari hadisi nasi na ndrongo djundro ndahu. Ngari hadisi sina Papa Café Noël ngasi Paris. Samahani, ndjaishiya ndro? Papa Café Noël Paris. Naam. Naam. Ngawe no mrongoo haka mfikiri ukana hudungu ndro mpango namna wendao pvanu mtukufu. O mpango ndi mefikiri yahangu. Naam. Ndo ukaya, tsidjomba Mnyezi Mungu ye population ya Komori. Naam. Wadjuhe, wadjaniye. Ha ukaya ye Komori tsi ikaza pvahanu, tsi ikaza pvahanu, ani ketse ndaka za pvahanu, tsi ikaza pvahanu. Naam. Ha ukaya montsi mbili, sirikali ikao nde ilo Komori apvaha inu, kwatsu nda wanu mifano ya pvondze. Na pvwela mifano ilo pvondze kaitsi Komori. Naam. Ngamtorenga mfano mdzima, ndo katoka wamba ukaya Farantsa ihoye zindru ziheya. E Farantsa ihoye zindru ziheya. Ye Komori ngiho mitro. Ye Komori ngiho pare. Mana tsambilo kawe lama nenda Moroni ngofanyo lera mbili. Halafu ngwa nangwe mifano tsidjwandza wa Mwenyezi Mungu warantu warenge mifano iyo. Hauka pvane nkodo ya Ukraine na Rusi. Iyo kedja wapasa hata. Nge mi mefikira yahangu nadjo yamba. Naam. Itsoka lazimu wana ize na Wakomori piya warudi Moroni. Mwishiyo. Amwishiyo, amwishiyo. Wabaki muhawo. Hauka nge wao wamba warudi Moroni, wabaki, wabaki na uliya hewa wabaki muhawo. Wadjipanga wontsi piya ukana mdjuwe lidjidili wamba sha Azali ya kizoroha. Sha Wakomori mndru katsi nzo mndru nzo ka uwambaje hapva. Wandru walo pvondze apva wesa wadja akili. Ine mlongo tsamboka, ya Rabbi na kisha paka paka ya Rabbi umati. Naam. Apvo nge mimi ngiya yangu tsidjamboka ya, mi tsudjuwa eba no Wakomori wa nisumri. Hata watsudjuha, na nami suruka ya nge wadjuha wontsi mabavu yontsi piya, wallahi. Si watu shindele jeshi la Komori. Leo, eba leo Mkomori raiya, ulo harumwa chômage. Eba leo ngiyo aha kwendeya umbise wandru ikao leo wamba inu yezi waitumainiyo kana ngaidjo kaina mbapvi hanu. Eba leo tsi ndo wakati pvatsu Mkomori ibidi yatsuweze ntsuli wandru wanu warelwa pvondze. Hauka ramba ukana linu tsi gari lidjoka waswili mbapvi hanu. Hauka ngarandzo ridjuwe ra ayi. Ngo dingoni mwa Said Ali Sheihani, hau ngutsaha Said Ali Sheihani yahundre taratibu yaredjeze wandru wanu. Mi ntsudjuwa wandru, mi ntsudjuwa hakika Mungu, be population Komori wongwa ani. Ani mi natambuka ntsudjuwa mdambedje. Eni siko petulo shivani. Yani corona kashine, wasodi wa mambe na tulo pasheni hata di. Komoro. Ha? Montsi mbili okwala wamboka, de ma opposition, badi opposition woyeka wana nkodo. Di wana nkodo, population ka wonde tabiho. Hauka wonde uhinilwa. Naam. Population, hauka ya zintsi piya wakadjuwa kida iliyo. Uka, kapvatsi opposition yatrende. Naam. De maraiya wao wao. Ngarizona henu usiku, henu usiku. Apvo nge kawa nda wangu kaya, pvala mahala na wakera, Dorante, ariyo kaya, pvala ya Farantsa, ngiho djau, baba tilo Farantsa, kazi Komori, wadja sha Farantsa, mdru amba solo hazini, wadja sha amba Mayoti uliyo, bo la Fanzipei, ye Mayoti wa utoka kwa solo hazini. Ha? Subhanallah. Wamba wa solo hazini ho. Subhanallah, subhanallah. Amsamba Mayoti rangi. Omndru tsodjuwa, omndru tsodjuwa ndo kana, Wana 400 ngabidi watolwa hazini, watsina mwanda. Voilà. Bahari Ukraine ngapvo nkodo. Subhanallah. Marahaba mtukufu. Sasa nge mefikira yangu ndo kawo na vijana wa population dje wa djani, eh? Eko wandru ndao, eko wandru ndao narisome twahari wapvahe. Tsena. Riwalise kila bawa wa uhe, de la mama, riwalise kila mabawa wa uhe. Riwalise kila mabawa wa uhe. Hakika. Marahaba mengi. Asanta. Shukran. Shukran. Courage, courage, courage. Marahaba mtukufu. Asanta. Asanta. Naam. Naam, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mtukufu, nde isimu no mahala ni udjihundrao. Ni para Husamuddin Ali Yahaya, ngami hunu Maore, hunu djini Mtapere kwetu. Naam, mtukufu. E Komori nge ukailiswa kilwa mabayi we uhe, ani, ngo mhono harimwa ye azma ya Said Ali Sheihani hau, wena fikira nga hosoni mwa wananyasi walo Komori. Marahaba mendji, ngamlombe yo Sheihani yazidi zo afanyao kaka tsudje zo rirendwao, wapvenge na wazidi. Na wazidi urenda nayi. Insha Allah. Na wazidi urenda nayi, wandru wao ndo wahima waniyo Sheihani, yapvenge na watolwa hazini piya kandami. Hakika. Izo ndizo dua niwombeyao, na watolwa hazini kandami haukaya, ngwaombeyao kaya, emaisha ngayo mema, bahari ngwa harumwa mba hazi. Naam, naam. Pvankwatsu kaya, izo zatru sontsi, kanga sindro, apvo nga sindro sontsi, sontsi, hakika. Rewe midi, apvo mwanama. Hakika. Ha? Hakika. Apvenge kandami na watolwa hazini piya ritayi, rambe seba djofanya mba maandamano. Naam, naam. Iyo ndeze fikira yahangu, sha ngihozo. Ngihozo Ahmed Bazi, yatole mafa ya mbaba hahe bo mwanama, wonde mtabishe roho. Ewa pvala Ali Bazi kadjale mafa mbaba? Ahmed Bazi kadjale mafa ya mbaba hahe. Ewa. Wondo ni mbwere hawo, ni msikini yawo. Haukenge hale mafa mbaba hahe, hali mafa mema, kadjadjo djomba pvanu yapvo. Ayi. Kadjadjo djomba pvanu yapvo. Hatafsiri yapvo, hatafsiri yapvo nguisona, hii katsi dwele wandro. Ahmed Bazi hamba nayi nguisona. Isha, ngamdjo kamba bahe, hakahandza pvafanyike asizi, wandru wakaye ndro. Sha akubala ndja harumwa mgala, tsimbwereha, ndapvala huwa Maore ngamumbwereho. Naam. Wala, mwanama yarongoa yapvo, yanamba ukaya, yamba ukaya, na wandru wadjuwa wafanye maandamano, wandru kwado, mndru kadamba mndru kafanya maandamano, mndru natsodjone hali aliyo. Naam. Na ono kangwafanya maandamano, na ono kakwatsufanya. Naam. She daraja liyo, ngasi hule, hoka ngari mbaharao, yedjo midjini ngari wabaharao. Naam, naam. Apvengeni zori hundra, mimi ngamdjiviwa, ngamdjiviwa na ile harumwa shirika la saya watola duwani tsena. Mba huka pvapvo, mba huka pvapvo. Djiviwa. Haukaya raisi ngudjo shumwani hadja pvaharwa. Mba huka pvapvo. Apvaharwa, apvenge mi ntsuko za lezi djiriyo na wazide kandami. Eze baraka za Mngu na mtrume. Ngwadjolele bwe. Ngwadjolele bwe. Hakika bo mwanama ngwazidishiyo. Kange tsingala tsinde majeviye bo mwanama. E hali wandru wadjore na lebwera hana yawo. Nguna barike majeviye ha Mngu. Sha ntsodjwandza wazi hata majeviye ntsodjwandza wazi ye. Watsidore hamba hindru. Eze baraka za Mngu na mtrume. Nekwa ngasina wana, ngasina rwashe iho, sha ntsodjwandza riziye, yo ndo nadjo djiviwa mi. Marahaba mendji. Hali zintabishao. Hatafsiri ha mwiso tsele ukana, ngawe dingoni mweze karari zarengwa ni Said Ali Sheihani. Tsi nde namna iyo. Ngamindaye, ngamindaye Sheihani Baraka, ngamindaye mndru wa kamtihani. Nendeleye, yataya wapve manyo piya. Insha Allahu Taala. Ohandza hahe, na watowe hazini piya kandami. Insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu ngudjo mnika jitihadi. Yatsishangaye ne lekiola. Jitihadi watowe hazini piya. Marahaba. Naam, marahaba. Marahaba mtukufu. Asante, marahaba. Asante baba. Naam, Wakomori watukufu mdjihundrao ndani mwa pvondze, ndo ukana leo ngamwonao yende karari ya ukana ngaibidi we Mkomori yakendro hasontsi, ha Mkomori yangamiye hasontsi. Kaina ukiri leo wananyasi walo ndani. Wamba ukana hari ngwaundrwa na mishahara ho ndani. Watso ubwera ho wana Wakomori waulwa wahafa. Na wana Wakomori watsha wantsi. Na wana Wakomori watsongo djuho tsaha maesha. Hasibabu nde maesha madziro Assoumani Azali yadja Azali sobo ntsi dju yawo. Owandru wawarudi weka uhawe kantsi werideya. Leo rihundre mndru ikao leo ngwandzo ya watsune na muwe namna inu. Rido kantsi wanadamu wao riwambia kataba sa alaika, hau riwapvaha mafura zete. Leo ngaridjoka uredjeyi, inu yamba ukana ngaripvima ukilo wa mabawa rinike wana Wakomori wawe uhe. Hauka leo ngariparao leo haina Mkomori, yadje yapvehe omhono wahahe, yako dingoni mwa Said Ali Sheihani Baraka. Yako dingoni mwahe mudiru jimla wahe le daho la hydrocarbures wauheze mafura. Yadje yarudi yahimiliye, Humedi Msaidie, na Umara Mgomri. Na Idarusi Hamada namna wangamize le shirika lilo riko dingoni mwa wandru wao leo wangamizo wana wa Komori. Salamu alaikum. Salamu alaikum, mtukufu. Rengeza ndo sauti. Assalamu alaikum. Ewa, ewa. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtukufu, karadi sona sina, ndo mahalani udjihundrao. Ah, sauti yaho kayitsi ndjema, na pvo karitsina mashini zidjo shinda zitsudje, sha ngaritsongo usasanya rende, halafu ye sauti yama kayitsi ndjema. Ah, imara zi seconde, seconde, seconde. Imara zi seconde. Apveke mtu. C'est bon, ya, apvasa unishiyao. Ah, basi, c'est bon yapvo. C'est bon yapvo, mtukufu. Ewa, marahaba mendji. Ndo kari, kaupara ridjiliano za deni, au kande heli iyo. Naam. Nazibariki, nazibariki. Ako djiro lo ya pvanu, harumwa hadisi zidjiriyo zinu zontsi piya. Naam. Kama Mkomori toujours. Katsushinda yelewa ukaya harumwa siasa ya Asumani. Naam. Pvanu Asumani hahimi yalele wa mezi, wa mezi. Naam. Ngono. Wao wa mezi ndo walelwao. Donc, idjundu kaya mwananyasi piya waliyo Ngazidja, naam, waliyo Komori, Komori kamili, tsi Ngazidja basi. Naam. Walekeziwa ukaya, wake harumwa tabu, ili wadjuwa umredjeyi, donc, apvo kapvatsi pvanu ngwedjo parodisa. Ani, hauka unezi, ndo pvanu ngwarendwa iho, ze tabu ngizo hawendji hata, wanadamu ngwaduwazao hata Mungu, hata Mungu randzi, zo nde za mwando. Ngwaduwazao ka pvanu zinu zo tsorisa oha Mungu. Naam. Zinu zo dhambi, izo piya wanadamu zo, wo ngwazionao sha, o mezi ngo mwindji, ani ze tabu zirendeshe, ani ngapvi ngwendjeza, au tsaha wake harumwa mezi. Naam. Donc, harumwa izo piya, kapvana umbi ha solution, kando walo Ngazidja, walo Komori, yo kayina mutru yemba solution, yo, na zo nuwaza. Wambo na zo kapvana zo nuwaza ntsuli, zo nawe tabiha, hata usiku Mnyezi Mungu adjuzi hauwa, mana tsi ndo wanantsi. Subhanallah, subhanallah. Ah, tsi ndo wanantsi, mabio, na sawa. Na sawa, tsi ndo wanantsi, bobo. Mtukufu, mtukufu. Donc, ya. Eba kutsuona ya ukana, e Komori kweli, kayitsi wakati ukana, e mwana Mkomori kweli, nge ibidiyo ya rongowe hau pvanu, ritsodaze namna inu hata rife mapvinda. Rongowa ye bidi ke sa rongowa hale, ye bidi ke ridjuhe, ye tsi mandrongo, yaka bidi hata itabishe, pvanu, mpandrongo ya bidi mwelewe, nde bidi mwelewe, uka pvanu ye sirikali uyo utara. E sirikali uyo utara, nde mana riwasiliyo pvanu. Yo nde mana hata pvadudi hamba ndrongo, ntsonele jeshi nde lipvehwao. Nde intervenir. Naam. Ula uharamu, ula uharamu, yani, wo hara. Donc, wakati mdzima, yo djo udzima. Naam. Randzi ukaya, leo, na rife, rifife, na mbizange, na, beko tsodjirenga sontsi piya, na rilezane, na ridjipvehe, yo nde warifunge, rione kangwa dunda, pvanu, wa sontsi piya. Naam. Katsina ndrongo zindji, katsina lemano, tasi, na mtsorirenga mrifunge, na mtsorifunga, basi. Yo nde mbado wakabila ndo wafanye rione. Wao ngwadjoka madeborde. Yo tsi ndo kama lemano. Na tsodjirwa sontsi piya na mira, ridja ri na mribule magodari, ranga Abdallah Abdou Hassan, nwana, na ri, mrite yapvo basi. Be kwa matsola wa hena mdji, wandru 40, hena mdji, harumwa midji ya Komori kamili. Hena mdji 40. Tsi ndo wandru piya, na towa wandru, wikao ngaronao zitabu zidjiriyo zinu, rirohe 40, Mitsamihuli rirohe 40, Moroni 40, Fumbuni 40, nde midji, rien que nde mindu, ritsodjitowa butasi, ridja na mrifunge, na mrifunge. Kasa ndrongo zindji na mtsorifunga. Emo kosa ulo wafu, wafu. Marahaba. Eka wandru wadjipveha, wandru wadjifungu, rione pvahanu zidjohenda. Marahaba. Waka wesa iyo, kwana utowa bunduki wareme mndru, eba ngwelewa, kwana utowa bunduki wareme mndru. Uko ridjipveha rifungwa. Almuradi zo ndjo hamba ukane ulo dzihoni ndo upvo, abe nge ngaridjo ulinda wanu ridjo ukane le kaya la mroli wakantsi, hauka riwambiya wamba kwatsuelewa, ebe nge naripvime kilwa mabawa riliswa Komori weuhe, hauka eko wandru ndawa kapvatsi twamani. Ah, yo kwana uparo elewa, natso rantsi, natso rantsi. Kwa ntsena, shirilo pvondze, shirumbi sho shindji. Kashina irumbi shindji. Mndru ngudjo na mdziro, he imani, ana msubutu mwambe uka imani kaitsi Komori, sha, si wo ndje he imani ngiyo yindji, ukaya mndru kana msubutu yambe, nguziyo, yake kika besha mdzadze wahe, au mdada wahe, au famille, 50 euros mwezi. Wani yo ndelo mdziro, wani nde pvanu ko karina paro shina ntsena riwaswili. Marahaba. Marahaba mtukufu. Marahaba mtukufu. Marahaba mtukufu. Asante. Marahaba mendji bwana Faruku. Ngasi pvanu ngarishiliyao, ngarilindao tsena, usiku Mwenyezi Mungu adjo haule za heri. Marahaba kwezi. Asante. Mwenyezi Mungu udjo rivukisha. Mwenyezi Mungu udjo rivukisha. Inshallah, inshallah, inshallah. Wakomori watukufu, hama nde namna ramwambiyani ya ukana, ngarisi pvanu. Kasi pvanu ngaridjilio na uzadeni ha wakati kao leo. Izo rambia Assoumani Azali ka yentsi, hwenda mwendo ye Tabati ngedjo hundre yada, hwenda mwendo ye Fadafwidi ngedjo hundre Muntaha, hwenda mwendo ye maitsi ngadjo ulehe ya hafa. Mwenyezi Mungu hadjaaliya ngarisina mmo ngarizionao. Wala Wakomori waka uka ntsu rilahuwa no rilapviza ramba ukana wanadamu wongo ndo wasise ntsi yo ngamani. Ngarizionao. Leo ngariparo Wakomori, ho ujimlifu wahao, ridje rikodi ngoni mwa Said Ali Sheihani, rikodi ngoni mwa Humedi Msaidiye, na Umara Mngomri, na Idarusi Hamadi wenda wangamiza leo le daho la hydrocarbures, zasababisha leo ra sima, ra mtsanga, ra shuma, ra ndjugu, ra ibiriti, sha ho pvontsi dju hasibabu hindri, nde widzi mdziro wadjiriswa harumwa le daho la hydrocarbures, zaidi za miliyara za mapesa, zangamizwa ni Humedi Msaidiye na Umara Mngomri na Idarusi Hamadi. Ho uvirilizi wa Assoumani Azali mshefu wahao. Leo Mkomori ndo usiku yakaubidi leo yadje yapve ho mhono wa furaha. Pvo ramba ndrongo, Wakomori wakaurelwa na ileo zadja zakazi Said Ali Sheihani leo, yadja yatwe twabasa, yandzo yatwe wana 400 na mbahindru, kabla ya wana madjana tsena, zaidi ya wana shwa Assoumani Azali yandzo yawatwe hazini. Mwenyezi Mungu nawanike djitihadi, yawanike nvuu, watimizi ye Komori iyo. Warudi wawauwe. Salamu alaikum mtukufu. Wa alaikum salam, mwanama Faruk. Naam, nde isimu yahaho mtukufu, no pvanu udjihundrao. Wami ndi Mkombozi Bakari. Ah, Bakari Mkombozi. Assalamu alaikum mtukufu. Wa alaikum salam mtukufu. Naam. Harumwa entsi ye maitsi ngalo ya hafa ngwena rayi hindri, eze fikira ulo nazo hasibabu nde maesha ikao leo, se Komori ngaipvehwao kiakia, eba untsu wakatoka ya leo si rilo kinyume, haweze rayi zilo kinyume na Assoumani Azali, eba untsu wakatoka na leo, riferesheane. Naam. Naam. Na kazi leta ziwaswili harumwa mkabala uliwo. Naam. Kwezi watukufu, nkarimweleze no ukamba ntsi zatru nazo za nyengi, naam, maraya. Halafu, wana mrongo pvanu, sha tsirongo pvanu ha, en tant que président wa société civile ya Maore. Naam. Amrongo ha dzina langu na Mkombozi Bakari. Samahani, Wakomori wadjuwe mndru rongo ndasi naye pvanu wambwa Bakari Mkombozi kao, weye nde président wahe société civile idjihundro harumwa eshe isiwa sha Maore sha ho wana wa Komori. Ndami kwezi, ndami kwezi. Weye nde mndru rongo ndasi naye pvanu, ili Wakomori waishiye mwanadamu rongo ndasi naye pvanu. Naam, Bakari Mkombozi. Ngapvo ntrongo zilio pvanu namna zi ntrongo zindzenda za waswili pvanu. Naam. Ini provocation. Naam. Halafu i provocation ini, wari provoquer ha izi namna zontsi, karitsuhima. Wa provoquer ha zi qualité zontsi, karitsuhima. Sha leo, ngami nawe, ritsondo wambia namna iyo amba ni, risumunga mhono Said Ali Sheihani, zo afanya, otoa hazini, angeze ya maelimu yahao ya kemengi mwendze hunu. Naam. Mana wantru watolwa hazini pvapvo. Naam. Wao wahisa hunu. Baadhwi yahao watsokana wasi. Baadhwi yahao watsobaki, waki wahombezi, wahomba nyungu. Wafuarizi. Naam. Watsobaki yao. Naam. Ena kawa sola waje hunu, waje ripare. Rishinde ritsengeleze mbwana inu. Naam. Ao. Wami tsina twamaya amba ngesi, rakaribu wasutemeza yi mbwana inu. Naam. Naam. Tsina twamaya. Naam. Tsina twamaya nazo tsina namba, amba karibu tsohola mdjo renga mrongo, ngamina twamaya ndro. Naam. Naam. Amba, mbwana inu tuitimiziza hanu tsi hale. Insha Allah. Sha, yuni surprise ya leo iniki, yuni surprise. Masha Allah. Naam. Yuni surprise, surprise ni kayan marusa, wala kayan shangiza. Naam. D'un côté hatru hunu, ina ntrongo ndjema, na ika wantru wao, watsohima na wasi, waje ripare, waone taabu zinu ziwaremao, na zikofu ziwafanyilwao. Sha leo wa Komori leo, wa wantru mba kaishi warendo wambovu, wa ukajamba karendo wambovu. Naam, naam. Mana raisi rilamu, raisi rilamu, rilamu, inika wantru shinda walamuha. Naam. Naam. Mais d'un côté, décision yo yarengwa na udhwamana wahe shirika la mawasiliano la hatru. Haisirire na upinzani wa matombali. Naam. Rielewa. Haswa rielewa, wasi wasalia. Naam. Sha wantru watru hao pia, wao wantru watru la vavo, wao wantru watru. Wasalia wantru wao. Naam. Ngao mabakiya mayili wantru watolwa yapvo kwezi. Naam. Wamba mabakiya mayili. Naam. Bakiya dzima lahe sirikali, wahomba nyungu, bakiya dzima lahatru. Si société civile. Naam. Ngao sina wahatru yapvo kwezi. Naam. Marahaba. Marahaba mtukufu. Yo mbapvi analyse rafanya. Naam. Sina wanya urlo hunu na kotani ishemelete. Naam. Wantru wasikina mtaharuku mwendji. Naam, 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 naam. Naam. Marahaba, marahaba. Marahaba mtukufu. Asante. Bakar Mkombozi, ikao ngudjihundro harumwa shisiwa sha Maore, ikao Bakar woyi nde mdru ikao, woyi nde raisi wahe ye société civile yaho wana wa Komori wadjihundro harumwa shisiwa sha Maore, ikao le dzina, ikao lodjulwa ku Bakar le Bill, ikayao kapvatsi mdru utsomdjua, woyi mengoni mwa, ema, haurambe ukana, woyi nde président wahe société civile yaho wana wa Komori, yalo harumwa uvirilizi wahahe, harumwa eshisiwa sha Maore, ye pvahe ngu ngo mhono haukaya, haonese analyse yahahe ya ukana. Leo, ezidjiro pvontsi dju, harumwa umpandro eze bei, harumwa yeze swarafa ndziro zifanywao, harumwa wo widzi mwindji ikao leo wenu ho wa Komori, harumwa yeze karari ikao leo Said Ali Sheihani hadja ngwandzo azitriye harumwa ele daho la Comores Telecom, ikao leo zitsi wadjena wakanga ridjokana, inu tsunami yapvira djana, hauka Assoumani Azali ndrafanya tsunami zaidi ya wana wa Komori watimu madjana, ya watowa hazini pvwatsina sababu, leo tsena Said Ali Sheihani harudi ngudjo yapvehe tsunami ya saya, ya zaidi ya wana 450. Yahondzo watowe Comores Telecom heze baraka za Mngu na mtrume, nguyambe nvu na djitihadi, yakamilishe urumwa wo yaufanye, epvenge leo mwishiya, eze analyse ikao zifanyiwa ni Bakar le Bill, ikao nde raisi wahe société civile waho wana wa Komori wadjihundro harumwa eshisiwa sha Maore, haonesa ukana wo ushindzi muhuu leo, wahatru rilo kinyume na Assoumani Azali, hasibabu hindri, ndeze rayi, ndeze fikira zahatru razionesa ka, woyi tsi mwanadamu ikao leo, nguremo darubini za uka leo, yahozwa no wanantsi watiti watabihao, sha we mdru ikao leo, ngwendo wakati ya ukana yadjihupviye, baada hadjua ukana, omwiso wahahe kauna udjua uhise ha wema, we mwanadamu ikao leo, harenge ahadi ya ukana leo, yaendese Komori kiakia, apvenge haonesa ukana. Leo emashomera matukufu, emashomera de luxe, emashomera de luxe yadjoka uzalihanishiha. Harumwa ele daho la Comores Telecom usiku wa maudu bi idhnillahi taala, wo ngwadjwake kinyume na Assoumani, rire mpumu wa udaho la kodo hamba na mkaiho mdora uwa ba hunu ngazikiriwa. Ehe, e apvaha. E apvaha. E apvaha. Apvaha ni ndo mdjo urauwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mtukufu, mtukufu. Ridjwandza ridjuwe isimu yahaho no pvanu udjihundrao, hema stehi kwezi. Marahaba. Ledzina lahangu mi parwa Said. Naam. Ngami harumwa mdji parwa Mios. Naam. Karibu nele djidji la Lyon. Naam, naam. Voilà. Halafu, tsidungo émission, tsidjiwa hadisi hadisi. Naam. Haukaya hama nde namna wahamba. Mawaziri wamena soka ngwatowa ngwa hazini. Wo msaada tanda mwana ikao. Wo ikao yentsi. Na haina kufikiri enamna ya lazimu wandru walekeze ntsi. Naam. Omfano mimi mbona djahulu Faruku. Naam. Tsidjirubu harumwa ntsi ya baridi na neji na pvanu pvoko, magharibi pvoko, ekene shiyongo stihao. Wakati mndru akautusoka, ewo wandru watrende hungumu wakautsaha hindri. Naam. Halafu, ndehendo fikiri wakati wasa tsena. Ndugu ndo ka emana hu walekezi haku haku. Na wadjihundra harumwa ze taabu izo. Halafu Komori karidja parwa entsi taabu. Naam. Ewa. Oka Komori rizalwa ntsi harumwa ntsi pvoko. Emakati rakana, eni pvahanu mtru atsoka mtru ulala entsi uha. Kapvadjaka neige, kapvadjaka wakapandisha wandru, kapvadjaka hata yinu. Halafu itsongeza, hama nde heli wa Komori wahamba, uliho djuu hamba siya mastereli, miso wandru kwadjaka ufikiri namna ya ukaya, wandru wasane, walekeze, ze ndrongoo zike ndjema ndjema. Pvadjana hatwari yasa, sisi riparo diaspora, ze ndrongoo rifanyao Komori wakati ngarambao, ngarilekezao entsi. Yaani ni wakati ni ukaya, ula msaada ikao, kotsi mafaka, hauka ngo msengezao ze taabu, tsena zilo harumwa entsi. Hauka, sisi pia wakati radjoka Komori, rihuruka, ngapvo mndru yarenga charge, yarifanyao ze ndrongoo zahatru, kapvatsi mndru yadjo enda hazini, au yatsaha yafanye ndrongoo. Apvo wakonishiyo. Amwishiyo, amwishiyo. Voilà. Halafu mengoni mwa ze taabu zidjiro harumwa entsi yahatru, ngamhundro ka diaspora ngasi ma responsable. Haukaya rihata wananyasi walo Komori. Ukana tushinda riwangalie, riwangalie ne ze famille zahao. Rindjao midjini, rihuta zikombe na pvanu. Pvaungwa kotsiwa pvo rakasi huna masihu. Nenyi ngamweshilo ka wakati wa mongo za riswadi hize mpado zila zikazi pvahwalani. Ili mwanantsi yadjoka ya nge lazimu yende hazini, yahule mahilu yale, yalise famille yahe, nge yadje yatsahuke. Halafu ke leo, sisi diaspora, rielewana. Risaidia, owandru watolongo hazini. Ridjifungu hunu, pvaka kapvana mndru pveho mahilu. Nga mashuhuli, rele tuna la tole la mzazi waho. Iko tsongeza, wandru walo Komori, wandru ukaya. Nge lazimu wao ndo walekeze entsi yahao, ne maesha yahao. Naam. Donc, uwo ndo mfano mimi narenga wona djahu. Ngamdjo tsena uka entsi ya Japon. Naam, mtukufu, narinji harumwa le suala lilo no mndru opvo ntsi dju, rinji uka wakomori ni mwandzo atekelezera ayahe, na ngarisina dakika rizendesa upvanu ilio mpango tsidjo kamle tsena, ridjo handza undjie harumwa ye masuala ikao leo ngono ya remao, watso hindru ikao opvo ntsi dju shatsuheya, sharudi tsena, olio ukana wahundre taratibu. Wabaze sirilo kinyume, ne mbaenzi Asumani eze hanywa. Sha leo ridja rihundru surprise ya Said Ali Sheihani, ngutowa na 450 hazini. Oui, harumwa mimi ngapvakoka. Iyo ndalila wazungu walo adu amboka, c'est mal pour un bien. Iyo ndalila wazungu walo Wakomori walo ambaka, eni pvalo idjungu ngapvo mwamba. Ewa, walo dudja ndo pvalo mlango upvira. Voilà, ekele dudja ilo lipviri. Owandru watolwa pvo hazini. Ko lazimu waréagisse, okapvala ni wakati enda hali ya tuhamuo. Eke isiza yo kazi, wandru wambaze nkofu ne maswali. Voilà, apvo ndo pvanu nakahandza neleze. Ukaya, nge lazimu wandru watolwa hazini. Sisi mapolisi wasaidie. Wakomewo nge kala mndru hama ndeheli wazamba apvo ka ulo mndru nile ugo. Halafu wakati la wawo kapvatsi mndru kuwambiyo ka nge lazimu mndru. Naam, naam. Marhaba. Marhaba, marhaba, marhaba. Naam, Wakomori watukufu mdjihundrao ndani mwe Komori, nani Wakomori watukufu mdjihundrao pvondze. Ndo ukana baadhwi yahatru si karisi wadjeni au kasi Wakomori, rongowa eluha shikomori ngaridjidjuwao. Ya ukana, leo ngarimakinishao Said Ali Sheihani ya ukana nge bidi urenge ze azma izo, ba kwana ufanya ndrongo, wo sawa no usukani wa masiwa. Wawe lala wasiuha bahi. Enda pvure watsanu 10 wanke mapesa wakorompi wabaki apvo watowe bo Said Ali Sheihani. Wabaki apvo mtukufu Said Ali Sheihani. Ngaruhunikao eze idée. Uzidjuwa uraha nasi. Utsirengele kiyo nele fidjo laka apvo. Ba ngo ono, usukani wa masiwa ne mazofera kwadjadisa uzi. Wala kodjo subuti yadisa, uka nganya jeshi lifanye hazi yahao. Nganya jeshi liwao. Nganya jeshi liwao liranganyao. Nganya mahakama yafungao. Apvo nge ngarimeyaoni Said Ali Sheihani. utsiredjei dingoni harumwa ye karari wayirenga, ila mdru wahuka pvapvo. Hudjo rivundza muo, hudjo ritaabisha he namna rahafili harilo pvwadzima nawe. Fanya muhimu, ye karari ila wirenge, sha tsaha zitswa pvala, warenge mba sukari, wende wahadaye wala, wende walale. Latsi wandru wadjo fanya ndrongo se, ngodjuo. Ngodjuo ka wala tsi wandru wadjo disa wa uzi, maudu, na mtsorenge askari. Idje izingize yapvo hayini djwa batsi djau ya tswa putu, yaremwa matrake ndza ho hawenda yalale. Maudu bo Said Ali Sheihani, tsaha le jeshi lidje lilale yapvo. Ye udjo liza tsi, yaremwa putu yapvo na matrake ndeza ho hawenda yalale. Ndeza ho hawenda yalale, haka ingu fikiri wendri, tsi itsona sharia, itsona mdru ule na imani, tsi wao ntsi funga ubure, walo yapvo wazo na wamba ngamrenda ondro, nge ibidi yo lewe ntubu iwao nkoze. Hauka pvanu zinu halakal mauti yafanyao, ho mtowe roho enda mwendo ngudjo amba ke yabakishwa nde yahaho, ndo wakati yadjo kaurambwa kazo mkuza. Leo nde namna mfanyao, mrisampanya sontsi pia, pvaka mtsunda mdru mwa msampanya, nga ibidi yo mkaushe wa ule wamba nyi hindru, bo Said Ali Sheihani. Leo nga ibidi yo mkaushe wa nyi wamba nyi hindru bo Kamali Swefu, bo Humedi Msaidie. Leo nga ibidi yo mwende biyo hata mrenge ze mali za daula izo mzihibe pia. Wana wao wadola maele na sukari. Na putu beberu. Nga ibidi yo maele yadoliwa na putu beberu, bo ntsi dju ya bo Said Ali Sheihani. Mwende se kia kia, uko usondru ikao leo, ngo una haja ne maesha hao. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, fundi, habari za asubuhi. Salama, alhamdulillah, mtukufu. Ndesi mwaono pvapvanu udjihundrao. Wami ni Ali Muhammad, ngami Farantsa. Naam, Ali Muhammad. Naam, ngonodje emaiti pvo yalehao yahafa, djana rika harumwa ye fadafwidi pvo yahundre muntaha, juzi rika harumwa ye tabati pvo yahundre ada, leo emaiti ngalehao yahafa. Ngawe na fikira ngapvi harumwa ele dudja ne tsunami ikao leo, ngendo yareme Komori tsena. Hauka linu dudja la pvili henda la raru, Assoumani Azali atsongo utowa wana wa Komori harumwa eze hazi, no wedju hao mwambe kana ye mdru ndawe. Yazidi hau ngwandzo uhundre shawiri. Ah, ni staha wami ningezi pvapvo ndrongo emba. Naam. ولا تزد الظالمين إلا خسارا. Nde namna iyo, nde namna iyo. Wakomori wahara uhima wadjiwaniliye. Apvo nge. Naam. Mwezi Mungu namnike nguvu Azali ne sirikali yahe wangamize Wakomori pia. Insha Allah. Warenge ndo wana wao wawapve inafasi. Naam. Ili Wakomori wake harumwa i neema ya uwesa hao. Naam. Maana Wakomori walo Komori wakutsaha nde Wakomori walo harumwa ezi ntsi za mwendze, naam, wende wawawaniliye. Naam. Na Wakomori walo mwendze waone taabu yo nde mana weta waono mba kwatsu watawa watsaho maesha ngina. Naam. Wapvo leo, ilazimu wani mashawiri ya parhana ili fuvu la i diaspora ya Komori wa enjo mwendze. Naam. Wafunge kabisa izila clé, naam, wasiparhana mtono la madji la sukao. Apvo nge Mungu nambe nguvu, awangamize, awatowe pia hazini rangu harumwa ezi lopitali, ezi lekoli, ezi militera, wawatowe pia. Naam. Ile wadjibiwe, naam, au tsona zeze mkana baraka. Naam. Marhaba. Marhaba mtukufu. Ah, ya utikaza babo. Marhaba mtukufu. Marhaba mtukufu. Rishukuriya. Rishukuriya ho mrengo fuvu hao. Wakomori nde namna iyo ramwambiyani ukana hindri. Ridjuwa ka Assoumani Azali hakantsi namna iyo. Eka leo fundi mlikoli amba ngwandzo afanye madai yafanye grève, Assoumani Azali ngumwambo kaona. Eka ngudja redjeyi ngamtsodjo renga mamiliteri wadje wasomese. Eka mndru wa lapitali hamba ngwandzo yafanye madai ngwamba kakudja redjeyi ngodjo roha. Leo bo Said Ali Sheihani utsike wewe wende mbonya. Said Ali Sheihani namna rihudjoka we msubuti. Said Ali Sheihani utsirenge, utsiredjeyi dingoni harumwa e hadhari. Harumwa e décision ndjema ikao ndo irengao Said Ali Sheihani. Mnyezi Mungu nahupve uono. Mnyezi Mungu nahupve djitihadi bo Said Ali Sheihani wana 450 wandzo watowe hazini. Osuka maudu utsiredjeyi dingoni. Hauka ngodjuwa e waziri waho msomo, e mafundi wakandza wadai hawamba eka kamdja redjeyi, kamtsodjo renga majeshi wasomese waredjeyi. Eka ukubali wa wahushangaza bo Said Ali Sheihani, wo mswiba. Hauka yapvo kuna hwendo mwendo ulo na Assoumani Azali na iyo sirikali yo kairisera. Pvo mtsouri ya kupvwa hitswa. Mtsouri ya ufunga mndru bure. Mtsouri rangu rilo na maha misita pvanu. Mwatsushindwa, sha mwashinda mwa maîtriser capitale yo, pvatsufanywa manif itsoka yontsi. Said Ali Sheihani utsike wende wa mwando, udjoka urwarilwa utsungo. Ba eka Said Ali Sheihani uredjeyi dingoni wodjo rwarilwa harumwa le daho la Comores Telecom lulo. Ngaibidiyo. eze décision wazirenga. Pvoko emaesha yaheya. Ukraine ngapvo wana watimu madjana watolwa hazini Ukraine. Apvo ngebidi yo Komori wake wana 400 naya watolwa harumwa ele daho la Comores Telecom, djapvo wazamba. Leo utsikentsi uredjei dingoni bwe Said Ali Sheihani, haukaya apvo hurwarilo utsungo, utsikiro wandru ikao leo, wadjo kantsi ya bware hobeli ya dakika, sha watsi wandru ikao leo ngwadjo shinda wahushangaze na wengozi djora hana si bwe Said Ali Sheihani. Apvo nge bo wa Komori, karitsina zindji za ukaya. Leo rizionesa harumwa ze furaha ikao ngarisinazo harumwa emadjafu ya moyo yahatru, itso tsi ndo ukaya, ridje pvanu haina usiku, rihimide Mnyezi Mungu, rishukure Said Ali Sheihani, rishukure Humedi Msaidie, rishukure Umara Mgomri, rishukure Hamada Idarusi, rishukure Kamal Sweifu. Hasibabu ile zitimbi mzidjirisao ezidara za sirikali izo. Neka rimvumbuani, pvo izo nde zitswa, sha ngaridjo ka hata walo ntsini mwanange, inga mwona unyi mwatrende, mwalele, mwapva mfupvi, kwadjwambo wamdungani dingoni apvo watsolelesa. Nyi zitswa zahao le beya la Belu Humedi Msaidie, eshe kundi isho ezitrendwa, no widzi wahe zidara za sirikali zo mtsongo urapva. Mtsona shawiri shauro wa Komori soro kana muwatowe hazini. Si ridja rimuhimilieni riko dingoni mwanyu. Rimwameno kana Mnyezi Mungu nadjaaliye mzidi uwatowa hazini. Na haina mwanantsi yapvo wa mndru hazi udjo handza ya bweledji. Mnyezi Mungu nawapvulie askari Asumani Azali, wawatro puto matsoni, ewa uremwa iyasi yaremwa iyasi, ewa urengwa enda afungwa yarengwa enda afungwa, sha mtsiredjei dingoni bo Asumani Azali. Ba leo hamara mwando rilo dingoni mwaho. Hasibabu ndo muhezo maesha pvontsi dju yapvo, hasibabu ndo utowa wana wa Komori, hauka ngaridjo ka linu dudja la pvili, hauka ufanya tsunami ya mwando, utowa zaidi ya wana wa Komori 100 hazini. Haina usiku usha ngosongo towa wana wa Komori hazini, wamba un jeune un emploi. Haina usiku ngosongo wamba ngo bwe zidara za hazi, na haina usiku ngosongo towa wana wa Komori wapvehwa chômage. Ngari hutweresheyao, hauka zinu rambao leo, ngwadjo helewa zaidi. Na sisi, ngamdjo uona uka leo, ye Mkomori katsi tayari ya ukana leo yawanilie ye maudu yahe ntsi yahahe. She Mkomori nge tayari ya ukana leo yawanilie sha nde mba sukari ye yahahe. Leo ngamdjo uona wandru wala ngo tayari wafe. Ngo tayari warengwa watrwa shipvani. Ngo tayari walale harumwa ele daho la Comores Telecom. No watsivundziwe mba sukari yahao. Sha kwatsi tayari ye Komori ike Komori. Kwatsi tayari ya uka haina Mkomori yahundre haki yahahe rikendro hasontsi. Sha ngo tayari wake pvala, Asumani Azali yado djuru baadhwi ya wandru, no rengeze mali zahe ntsi zo enda yeho pvondze, wo hundra mba mshahara riali 800 na 900, wo hula msi we pvura, Asumani Azali rikishe ntsi. Zo mengoni mwa ze conséquences nkuu ikao leo ngamdjo uzi encaisser wanyi. Hauka pvo razidjuwa rizitrawa. Nyinyi nde mwamba ngamwandzo mkentsi, yapvo. Leo nde mwamba ukana ngamwandzo mrenge feu blanche, mwikazo bahari dju, mfanye msafara. Kamna uwaswili ngamdjo uzamaniyo. Na si ngariombo Mnyezi Mungu bo wa Komori. Karina urantsi uredjei dingoni harumwa ele suala lilo. Eka rirenge telefoni ndzima pvanu, ngaridjo tsatalika uka randiso mpango watru hale, sha rudi rishukuru wananyasi wa Komori wapvira pvanu, hauka ko Mkomori yapvira pvanu uregretter, uregretter ezitimbi wa Komori wazioneswa uzo na Asumani Azali. Sha haina mndru yapvira pvanu ha mbaba ha mdzadze. Ngutsongo wamba Mnyezi Mungu ya ukana Mnyezi Mungu nadjaaliye, yazidishe taabu shuhi na djana harumwa entsi iyo, ili wa Komori walo apvo, waelewe ka Asumani Azali we mndru hindri. Ili waelewe visage ya Asumani. Ili waelewe Faliki Mshindzi Asumani. Ili waelewe le kada yo mkamala Asumani. Ili waelewe yo mhadazi wa Asumani Azali. Pourquoi pas bo wa Komori? Eka we mwanadamu ikao ngamfikiro kana leo, we mndru ulo na hamu na ntsi, ngarisina mwezi kamdjaisha Asumani hahitswani. Eze taabu zilo harumwa entsi zisampanye mwanadamu. Ko udjuwa Asumani hafu haungena mmo. Kapvatsi mndru udjo ka Asumani hafu haungena mmo. Hauka hahisa ndrabo, hahisa mnyanya. Tsidji ngudjo ambiwa Komori hindri. Leo zimzingamanya bo wa Komori. Hauka haina mndru ikao leo hamba ngena ntsi, ngukubali ze fikira lo nizo, harumwa eze taabu shuhi na djana zirimo wa Komori, mndru hutubile le twaifa. Sha leo e raisi ya bwange yapvo leo bo wa Komori hapva mbaya, ko mndru mwishi wa Asumani, aswilani abadan. Harenge zitswa izo hazitrendeza pvo ngazamba umafitsi. Heya urongowe ka we mndru mme bo Asumani. Heya ba mpaka ye peuple iyo ngailao bwe. Ruhambia ukana ngari utwa harumwa mzingamanyo. Entsi iyo mpaka ilibwe. O wandru walo yapvo rwamba ngwahushangiriyao. Ngaibidiwo walebwe ze ankili zikentsi. Wahelewe ka wendo. Waelewe swafi ka Seki Asumani. Ngwadjo helewa, harumwa muda utso mshashi pvanu ngwadjo helewa. Ngwadjo helewa ukana kutsina zo wambia hau zo watangia, isho nde sha hutsa idani bo Asumani. Tsina mwezi wa kamili pvanu hudjo hende harumwa djendo la ntsi ho zungula he bure hata ko mdru djuwa sho ya hutowa. Hari huredjei Komori hari, ba huziya hamba kutsuandza mdru ahufilme, hata sita Beti Salama yizilwa. Juzi dimanche raka hulinda udje. Huziya watsike hata mba waidjo hutire foto. Hudja yapvo harumwa djudi na dole bo Asumani. Kutsudisa, kutsuhundra zo wambo wa Komori. Kutsuhundra mba pvanu bo puliya. Kuzingamanyiha. Zo rihwambiya rangu djana ukana. Hewe bo Asumani. Omhono mdzima wa ule wa uka una urema kotsi. Ngamhuredjezi izo uka tsizani sarumwa ele adjwadi la hango mwadoni. Tsamba bo Asuma. Owana wa Komori rangu djana rihwambiya ka bo Asuma. Hewe. Kana akili hata sha kuna urema mhono mdzima, kuna ukana mhono unu bahi ureme kotsi bo Asumani. Ngebidi ukane na unu tsanganya. Rihwambe ukana kutsuli tumiya ndjema zahe ntsi, kuna udjuwa wende harumwa entsi iyo eka kutsi nde ne société civile neze janibu za siasa no wakomori piya bo Asumani. No hamba ukana ya hadja hadja tsudja bahi, wasa wadja wasa kwadjadja. Ubalele djimbo ndo hata ngalihwangamizao. Mhono mdzima bo Asumani, unu wa utsapi, unu wa urunga mdru shononde, zo ndizo ufanyao bo Asumani. Ngawe na mhono mdzima ukona ushinda ureme kotsi ya urengeze. O mhono mdzima ulo nuwo, ngo tsopi, ngo djuruhu, ngo tsimbo madindi, hauka mhono mdzima yo udjuwa udjuruhu, mhono mdzima udjuwa utsapi, mhono mdzima udjuwa utsimba dindi. Zo ndizo ufanyao, mhono mdzima udjuwa uhiba mali. Mhono mdzima udjuwa usinye zitrendwa za pewu. Mhono mdzima udjuwa ufunga. Bahi wo ndo mhono mdzima ulo nuwo. Sha enge hukana na unu, utsodjo husaidiya udo fanye namna inu. Utsodjo husaidiya namna inu udjuse ntsi. Utsodjo husaidiya namna inu, wabe na mdje ritsanganyihe. Sha kapvwana mdru amba kana na mdje ho mhono mdzima. Eka mdru ngu paro wandru mdru amba na mdje ritsanganyihe. Leo hamba ukana ngwandzo ukane mhono mdzima. Na ngo unu mhono wa shetwani ngwawe na unu, ngo zungulo nuwo bo Asumani. Hupvuwa mhono mdzima hula tsamba ngwandzo ulele ntsi ha mhono mdzima. Zo nde zihundrao leo za huzingamanya. Zabari ngutso urongowa. Leo hudja utubise ntsi iyo ngamani kutsu urongowa zabari. Ngebidi wansume. Ngebidi utimize ukaidi wahaho no usudja wahaho no ukoloneli wahaho bo Asumani. Kazi nruhambiya. Kakuna henda mbapvi hanu. Ze ndrabo izo kazina uhasulisha mbapvi hanu. Wallahi kuna ulele ntsi ha ndrabo na kadayo. Jamais bo Asumani. Ruhambiya zo. Ze conséquences leo ngoziono. Ze conséquences leo zihuzingara bo Asumani. Ze ntsi ngapvo bangu za ntsi za hurabiha. Kutsusubuti wahamba ka mengoni mwa, wafuma. Ngapvo mashirika mendji ya meli yatsodjo pvo ntsi dju. Ngapvo mashirika na bidhwaa zindji zipvunguza leo. Yo nde mana entsi ya kibuwa. Ngodi wazo kasi paro hamba ngasi takriban maha mili. Leo tsurudi tsuredjeze le kalima lilo bo Asumani. Tsiparo hambia ukana, ho mwendo wendao henda hata usiku. Sha ngodjo hasibu eze ndrongoo ndraru zinu hambiao zo. Tsuhambia zo. Tswamba henda hata sha ngapvo siku etabati ngaidjo hundre yada. Izo tsuhambia zo rangu Komori bo Asumani. Tsamba wo mwendo wendao unu, enda hata sha ngodjo enda hata etabati hundre yada, ye fwada fwili hundre muntaha, ye maitsi ngadjo enda hata leho wa Komori tsanu. Leo maesha madziro bo Komori yadjiriyo. Maesha madziro ya paya harumwa ulemengu. Rikubali. Rene nkodo ya Ukraine na Rusi ripvahara si wa Komori. Yo ya hatru. Hata ngaridjo upveha jeshi. Sha elewo. Elewo mwana Mkomori. Yambwa ngufanyo hazi harumwa le daho la Comores Telecom. Said El Shaihani. Yadjuhe yarenge karari ya kuka ngwandzo yatowe wana 450 hazini. Eba inu nde nkodo ya Ukraine na Rusi tsena bo wa Komori. Ine zasababisha Said Ali Shaihani yandzo yatowe wana wa Komori hazini. Si karisoma Said Ali Shaihani yaredjei dihoni. Sha ngarandzo riwambie ukana ze ndrabo zahanyu zo rizidjuwa. Eze TikTok zahanyu zo rizidjuwa unafiki wahanyu. Eze ndrabo zahanyu rambiwa wandru wa mzingizani ya mka, nyi wandru wendza ndrabo. Nyina ndrabo, nyina ndrabo, nyina ndrabo. Nyina ndrabo, bo Asumani. Rawera shekulisha nyi wandru mwabala ndrabo. Kadayo mwandzo muhado wa Komori. Riwambiye plusieurs fois. Baadhwi wasa wakawelewa. Baadhwi wasa wakafikiri pvala ngarengao mndru. Baadhwi wasa wafikiri pvala ngariwanilio mndru yadje yarenge ezi. Rimwambiani ke ntsi wo ngudjo yangamize. Rimwambiani ka wo ngudjo yangamize ntsi iyo Asumani. Basi umaroho mahala ni wandjia, kuna udjo wangamizo wa Komori na mwe udo tsatsaya. Heya urongowe, djapvo mrongowawo. Ngono leo, ngamrongowo dje mfaume mkatari. Kozi la na haba zikantsi. Heya djo unitsimbuliye. Basi uma heya djo unitsimbuliye unambiye ze entreprise ngapvi wazifanya. Unambiye jeune de l'emploi waifanye mwana mkomori. Basi uma heya pvanda mi nawe ndjia, djerifanye e mandat yahaho zo wafanya wa Komori. Ufanye ndri? Kudja djondjwa undje idani leo pvwande sentsi yo kiakia. Udjo wangamizo wanantsi ngodjo utsatsa enda hu. Mdo kantsi mwe vure mindru mdo renga nkodo za tsumpasani mwe djipvama. Layiya hunu leo, djo wambe ze ndrabo zahaho. Hauka leo mimi ndo ulotere pvona sana kome ya zila na kahamba wasandi sentsi kiakia, e mkomori haurapviha. Zo tsi hwambiya. Na mdjo tere leo djeri shindane leo. Ranyi mwazingiza suma na mdje. Mratsi ndje mbapvanu atsatsa, kozo ruwambiya. Ngamfaole, ngamdjo lele bwe. Ngamdjo lele bwe. Sha rimwambiyani ukana rwa Asumani, rwa tsu Asumani, ngaibidwe ntsi ilele bwe. Ile mkomori ya ile bwe. Ya ile ozo rimwambiyao. Rimtowo tere Asumani kana urongowa. Tsimwambia ka Asumani kana urongowa. Yo tsimwambiani ka kana urongowa, hata tsimwambiani harumwa mpango. Juzi yakaula kautsamie ze meli za wandru ne ze boulangerie. Yaka harumwa maulida ya wana warinwa Maroc na Sénégal. Tsimwambiani ke hidja kana urongowa. Hata hazi ya kamera zitsimfilma hata epaji ya Beit Salam haizi yake idja muheza. Ko udjua ka Asumani hafuwa ngena mu. Epvanu asinda. Bo Asumani, epvanu usinda. Djuha, djuha, ba wangamize ntsi iyo. Leo tsidja ukantsi urwa mangoso iduku. Ye, djuha, djuha urwa Komori ndazi. Be ntsi yangamiya bo Asumani. Djuha, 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 leo djuha. Djuha, wambe wa Komori ndazi. Ba nyi mwamba nyina faswaha, nyina nkalizi, nyina ndrabo. Mwamba rika ndrabo kazina humbe hanyu mbapvi hanu. Izo kazina humbe mbapvi hanu, ze ndrabo zahanyu izo haramu. Déjà wa Komori apvaha sa heni mndru mrambo, heni mndru vurudi ngoni, haidi wakaya kweli. Pvanu tsodja ritulwa mwa mswalata. Wantsi wandru wadjo kaina mbapvi hanu nu mswalata, bahi, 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 bahi. Hata wola wandru wamlewa basi haina ndjamba pvanu halala katsusubuti ya rongowa. Ze bido zitsesao. Wakomo, unu karitsu mwengani, sha nge bidi yo ntubu imwenkezeni, ili mdje ankili ndro, ili mdjuwe, ukana uwe sha mhafilisha, voti, uwe sha mhafilisha apvo ngondo mbio ngamdjo uona, sha mhafilisha apvo ngondo yafanye voti. Asumani hadja juzi dimanche, sha kwa udjuwo, eshe iko yasiha. Hadja juzi dimanche, kabla ruhusiwa hata epaji ya Beit Salam ya muheza. Mmono hata hazimi harumwa mafoto. Na Asumani atsoka djadja mfari Sarkozy we waziri wa heze selfie. Haina ntsa usiku ya heze foto. Bahi Asumani haziya hata foto kalitsurengwa. Hata foto kalitsurengwa. Ko mndru djo subuti arambe mahala ni yaona Asumani. Asumani ahibuka mahiba shetwani ba, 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 ba. Ba, ba. Badi mwanadamu hisa nayi. We Asumani nde ahibu. Zo ruhwambia ka ngaridjo hutrandani. Ngaridjo hudunga pvanu ri utrendani. Aka mpaka ritrentsi yo harumwa crise. Hauka ule ukana risihe djo uri werife. Haurambe mkomori adjo yafanye manif. Ngadjo udjifanya wayo. Na ndapvo entsi itsodjo kana zo renda. Na ndapvo entsi itsodjo kana shahula. Na ndapvo mkomori yadjo ulala yafe ha ndzaya. Yapvo yentsi uyo yotsodji manifeste uyo. Ila rikwamba ngarandzo rifanye, île morte, kapvatsi mndru djo saribiwa, idjifanya. Haurione mkomori ase Moroni kado mbili usiku. Haurione mkomori yazunguse rione. Kapvatsi. Ngamdjitriya confiné. Ngamkalitsi harumwa emabavu hanyu leo. Hayini mndru ngudjo enda yale masondzo yale shiyazi iho yanwe nkubu afanye shosho iho no na mbuzi yatsindze yale. Sha wanyi, wanyi, wanyi ngamtsodjo manifeste. Leo risisiri mwamba rimtsisihe. Djana, djana yahibe ntsi. Djana yahibe ntsi rimwamba rika karisihi. Bo mwendo tsinda unu. Djana rakana wananyasi waulwawa. Djana rilo na wananyasi wafungwa shivani bure. Ramba karidjuha radai. Be mwanadamu wengo no angamize ntsi inu, mharayi. Leo ridjuwa ukana. Reka mwandza. Reka kamdjandza, ngamdjo towa ebombo hanywani. Pvatsu rimkaushani rimwambeni ukana hindri, mtsidubo pareni. Na pvo leo ngariparao ye askari Asumani ukana haina udjo djuha. Hamba ngwandzo aso pareni bo Asumani. Na walisiwa mzinga. Hako suku Maître Larifou yaremwa, ola kadjabala bidon ya essence, atsoka udjwambe katsi djau, no hafumwa. Eba ni Ali Mhadji, Tosha Djohari, wala piya ko mndru ahiba mdo hao. Sha wala watsokandza wadaye ze haki za Komori. Bahi leo bo Asumani, e maesha madziro wadja wayatowa ntsi dju yapvo. Leo bo Said Ali Sheihani, o wana wa Komori wandzo watowa ntsi dju yapvo. Na mrenge ze karari zanyu msiredjei dingoni. Eka maudu ngapvo mrealiza ntswi. Eka ngapvo yaliza ntswi maudu, na sekulwa iyasi. E udjwamba kadjaelewa, nenda elewe oda hwadju. Yaremwe maha mitsanu dja Abdallah Abdou Hassane. Uwo ndo wasiya ridjo mnikani bo Asumani Azali ndo hulepveze ni mwe. Mtsiredjei dingoni. Hauka ngamdjoko wandru wao maudu, maudu, maudu. Ngamdjoko wo sawa na usukani wa masiwa. Said Ali Sheihani ngodjuo ndo ka wo ndo usukani wa masiwa, uwo ushi, eu mafitsi, na mwashangaze apvo djomba tsidja mumhezo, mumhezo da hwadju. Djomba tsidja undo ko nganya mahakama nganya le jeshi. Said Ali Sheiha, e djomba tsidja undo ko nganya jeshi nganya mahakama. E djomba tsidja unaheziwa. E djo sa ukaidi na fumwa, maudu. No wari hentsi harumwa umakini uka, e maesha mkomori ngayendao. Ize toma ngarizionao. Izi entreprise Asumani Azali sa zidjo pvo ntsi dju. E matajiri ya ulemengu wapvehe ze entreprise zahao. Mwana mkomori katsu shome ngufanyo hazi. 24 sur 24 mkomori katsuna wakati okana yaketsi upande dju. Izo hazi kao leo zidjalili yentsi. Ele o mkomori ngo babu hasi babu hindri. Na pvo ngarionao ze ola mune toma ya mshindzi Asumani Azali hantsizo wa Komori. Ye toma ngarionao he namna inu. Itoma ye mkomori bo Asumani Azali ngariyonao he namna inu. Bahi karina upva nafasi wake mwana mkomori yadube ndziani yadjambe ngwambo ngushemezo, ngushemezo endri. Ko ngarilao, ngarinwao, mwenje ngolalao, madji ngapvo, lapitali itsamilwa. Eze ndrongo izo piya Mnyezi Mngu adjaaliya Asumani Azali azifanya harumwa ye maha mine ya kantsi yapvo. Leo mkomori ngokontsi wambe hindri. Ye mkomori shiwandzao hindri bo mkomori. Mkomori ngwandzo hindri. Ko ukandza pare zifanyiwa. Mkomori ukandza mwenje, mwenje ngolalao. Mkomori ukandza lapitali, lapitali ngiyo. Mkomori ukandza entreprise za hazi. Ze entreprise ngazifanyao yapvo. Raza ulo wafi, raza ufanya sardine, raza ufanya magodoro, toli, e misumari. Leo Mnyezi Mngu adjaaliya. Ye Coupe d'Afrique. Mengoni mwa shahula shidjoka uliwa shonga djoka urengwa harumwa entreprise ilo Komori. Ha? Ye maadili mshindzi leo, ye zindru zidjoka urumilwa, zidjoka urumilwa mwe Coupe d'Afrique, zo ngazidjoka urengwa Komori, harumwa ze entreprise ikao Mnyezi Mngu hadjaaliya muhishimiwa Asumani Azali, hadja nizo pvo ntsi dju. Mkomori tsi, ye ngondo manifeste hindri, mndru nakentsi, mhatsi kentsi amba raura waripaswe mashishiyo, na msubiriye. Na msubiriye ne zidara Asumani yadja nizo pvo ntsi dju. Kwani mwambiyani? Mwamba pvala ngarimwengao. Mwamba karitsudjuwa sho randzao. Bahi leo. Ngatsi rirema hiyo haripaswe mashishiyo. Tsi karitsi ndanyi. Owakomori wakoza uleo. Harimwa ye maesha madziro. Ne ma chômeurs de luxe maudu rirombo Mnyezi Mngu Said Ali Sheihani mtukufu. Yadjo renge ze karari yawatowe. Ngaritso dingoni mwe mbaenzi Asumani Azali. Haukaya leo wadja wariumbisa, zila rizambao ngwadjo wa confirmer wawambia ukana kweli. Hale mwana mkomori lono uraya wa shikomori katswamba ndrabo. Kweli, pvale mwana mkomori ulono ra shikomori, pvale izo Abega ambao, pvale izo Hadji Mbae Swalihi ambao, pvale izo Fahardini yazambao, pvale izo Barufu yazambao, zila tsi ndrabo. Bahi leo ndo siku kauli ngariso dingoni mwa Said Ali Sheihani Baraka, mdzima dja kume, omhadjuka ufuko vuriha. Bambao karitsina mndru tsotsi Said Ali Sheihani mfaume. Said Ali Sheihani mfaume. Onese le picha lahaho. Onese sura ya kweli yahaho. Utsiredjei dingoni mndru ahule pomuri. Mnyezi Mngu nahutukuze. Bwe Said Ali Sheihani. Osiku wa maudu rifanye ma chômeurs de luxe harumwa emidji yahatru. Eze place ngizo yapvo rizibuwa. Epvenge ngariparo emidji ne mabavu. Yaukana na mbeze place bo wananyasi ma chômeurs mlo yapvo leo. Harumwa maha mine mitsanu leo harumwa embaenzi Asumani Azali mtsona mzifanyao. Rimwambeni ukana maudu, ngarombo Mnyezi Mngu kana, ngarirecruteo, Wananyanyi ngwadjo dja mwangarieni harumwa eze place izo, mrema domino, yedjo hundra mba crédit yatsi yarishiliye, izo rambao, epvenge ngarimparaoni. Ngarimparaoni ya ukana, nyi machômeurs, mlo harumwa emidji, mlo harumwa emabavu, na mdje ndziani mbeze place, ba ngarombo msiku wa maudu rimbesheni wananyanyi. Ngarombo mgo usiku wa maudu, rimbesheni wananyanyi, watsuka wishiya, watsuka wona, waka usifu mfaume wa pewoyi, wako djuma uriteza shihere, ngarombo usiku wa maudu bi idhnillahi taala, ho usaidizi wa Mnyezi Mngu na Said Ali Sheihani, no uwirizi wa Asumani Azali mdzima djakume, ngarombo usiku wa maudu, ripvehe machômeurs harumwa emabavu piya, ngarombo maudu, ritsindze twamaya fami 450 zilo pvo ntsi dju, ngarombo usiku wa maudu rizitsindze twamaya, ngarombo Mngu, maudu wa baba, na wadzadze, na wana, riwatsindze twamaya, wadodje ndo mo ndziani, haina mndru yadohamba ya laitani kuntu turaba. Epvenge ngariparao, ema permanents, yanu machômeurs yalo harumwa emidji. Riwambiya ukana Idi Mubarak. Riwambiya ukana Idi Mubarak, ha ukaya o usiku wa maudu, eka Mnyezi Mngu arihana mmo, ngarilindao ye lideri wahatru wahe Bambao ya dju, Said Ali Sheihani, mdzima djakume kafanisiha, o usiku wa maudu yarenge karari, idjo undjia harumwa unkade waho wa Komori, ikao leo ngarilaaniyo, ya entsi ya gozi shamvu yatrendelwa na Asumani Azali, ya uka maudu, ngaromba Mnyezi Mngu, zaidi ya wana 450, waredjei harumwa eze fami zahao, wende warumbulane matso face à face, wafanye inu yambwao ukala wa dala. Naam. Ezidjo uritabisha kwezi mtukufu Said Ali Sheihani. Nde twamaya nkuu riwazao. Nde eka maudu handza uredjei dingoni harumwa eze karari zinu, ngaridjo utabiha, ha ukaya ngarisina huba, rihundre machômeurs de luxe, yende yaumbise wananya walo harumwa emidji, omdji wa entsi uwo uhundre wandru wakentsi, eze mpado zidjaye ndro ndro ndro. Ha ukaya, ngarambao Mnyezi Mngu, entsi iyo idjadidishe uchômeur, entsi iyo idjaliliye usikini, ye crime idjaliliye, ye viol idjaliliye, ezitrendwa za pewu zidjaliliye, djapvo wo widzi wa daula wadjaliliya, djapvo ika leo, Said Ali Sheihani, Houmed Msaidie Umara Mgomri mrikishe zidara za sirikali, apvenge leo, ngaridjibiwao ninyi, na msiko mhono Mnyezi Mngu na mtukuzeni, Mnyezi Mngu nadjaaliye bwe Said Ali Sheihani. Yahupve, kaulu thabiti o usiku wa maudu tsiredjei dingoni harumwa ezi anzima ikao ndo wazirenga. Apvenge, Wakomori watukufu, ngaridjo uta taaliki pvanu wakaya rirenge wakati mwindji, hauka harumwa emipango rilo nayo, ngapvo wakati ngarirengao ligne, wakati ridjia rifanye ze analyse, apvenge zilera ngaziko zindji, ha wakati ikao walo Komori. Kwatsushinda wahundra mbasukari watsatsa iwahanwa, kwadjwamba ukana wahundre crédit, washinde wadunge ze ndrongoo zinu, sha na mtsodo para mwe wambia ukana, ngariso dingoni mwa Said Ali Sheihani, Mnyezi Mngu nawadjaaliye maudu ya warwari ya wendese kiakia bi idhnillahi taala, ha ukaya ngufanyo zalingana naye, ngufanyo ndrongoo ikao leo Wakomori ngwao pvwadzima naye, ha ukaya zo Said Ali Sheihani nizo Asumani Azali leo wazifanyao, Wakomori ho djimlifu hao, ngarisi pvwadzima nao, nasi ngarombo Wakomori kamtsisi ho pareni, tsidja mwende mulwa wa mfu, ngaibidiyo mredjee ho malahoni mwende mwakentsi, ye ulo ne mna mfu lende yarine, ye ulo ne mna mfu lende yarine, yalinde majeviye wadje wahule mfule, ha ukaya eka harine mfule leo, alaala pvanu na utu ngaidjo undjia marwayi, ngudjo shinda ihuze zwi 30 au zwi 40, nda hule ntsohole yale basi. Kaishe adhana iwadhiniyo, enda swali yaredjee ho dahoni, ile answiri enda re domino, uredjee ho dahoni enda fanye kalwa dala dena, ye mdrumshe no wana. Apvenge, Wakomori watukufu, ngarikaza ukifu pvanu, karitsudjua ukana ngaridjo hondrana ho masihu neka ngapvo za redjei, sha izo ni amino ngamdjua ukana, o upva waho wandru wala waka harumwa le daho la Comores Telecom, ngamdjo ishiya, ngwadjo uredjei wadje watsahe Said Ali Sheihani swamaha, ngwadjo uredjei wambe waelewana, hauka ngaridjua ezidjo ufanyiwa, hauka si ngarandzo ripuse watolwa, pvahe Said Ali Sheihani ngudjo handza waredjeze, wandru wanu ibidi riwazingamanye. Sisi ngarisiferi watolwa. Hauka leo ngamwambiwa na mahe communication. Leo ritsone Mkomori ulo harumwa mbahazi utolwa. Rikantsi rimwaniliya nga ibidi uriunge mhono, waredjei harumwa ze mpadu za ho midjini hawo. Wende wakentsi waone. Wende wakentsi waone. Waone wo utaabifu waho Wakomori ho jimlifu, nga ibidi ye Mkomori yakenro hasontsi, hau ye Mkomori yahundrwa ni tabu hasontsi. Apvo nge, hata mpaka na pvanu, Wakomori, nimwaridunga wakati hama nda unu ikao, ho windji wahawo ngwao harumwa ezi hazi, ho windji wahawo ngwao harumwa ezi hazi za kinafsia zahawo, no washindi wahundru wakati, wakantsi warangaliya, waridunga ze fikira zahatru, wadjuwa ne détermination yahe mbwana rilo nayo, na ne mashangaza mendji ikao ngariyaparisao, sha iyo tsi shuhuli yahatru ukaya. Ngaridjuwa ka inu mbwana, ne mbwana inu ngaridjuwa kana kapvatsi wakati ikao ngaridjuwa rihantsi tranquille, sha ngari assumeo ne mbwana ikao ngariwanao, haukaya, zo rakahandza ndo ukaya ritsi Assoumani Azali shipvani, Assoumani Azali bo Wakomori ngarisina mwezi, eze taabu shuhi na djana ziri mwa Wakomori, e mwanadamu katsusubutu yalawa, tsi djihadju amba Wakomori hindri, epvo nge, leo ngarisi harumwa, ngarisina ye terrain. Leo sisi nde rilo ne terrain ridjereo, ra Assoumani, re ma conseillers, ro wandazi wahahe, re zipvadzi za ko mndru subutu hadhubu bangweni hunu, hauka wadjuwa ka ye ntsi sa yende kiakia. Apvo nge hata mpaka na pvanu. Mnyezi Mungu nadjaanliyeni yamtukuzeni. Mnyezi Mungu yarihifadhwi ho ujimlifu wahatru rasi ranyi. Mnyezi Mungu yadjaanliye yaritse harumwa hifadhwi yahahe, ratrasi radjiyo ra masihu, ho usiku kamili rike harumwa hifadhwi ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yadjaanliye ntsi iyo, eka zidjoka usababisha ndo ukana ye ntsi indji harumwa taabu, no ihundra ina dalao, Mnyezi Mungu nadjaanliye yaitse harumwa le solo, no iparihe na dalao. Mnyezi Mungu nadjaanliye ukana leo Mkomori kariswa karende radai. Wake madai ukana leo waredjei mndru hazini hau mshahara. Ngarandzo madai yalo pvanu, ndo mndru wa dharura wa Assoumani Azali ne shikudi shahahe harumwa entsi iyo. Yao nde madai rilo nayo sha tsi madai ya uka wasihe, hau wahe, hau waredjei mndru. Ndo mndru wa dharura wa Assoumani Azali ne shikudi shahahe. Ha dharura wa Assoumani Azali ne shikudi shahahe. Apvo nge, yao nde madai yahatru si wana wa Komori, rilo no uraya wa shikomori, rirongowao he luha ya shikomori, riyadaiyo rangu djana hata leo. Ye madai yahe mwana Mkomori, ulo no uraya wa shikomori, urongowao he luha ya shikomori. Ye madai yahatru, ndo mndru wa Assoumani Azali, ha upesi, harumwa entsi iyo. Apvo nge hata mpaka na pvanu, ngaridjo mtosani handji marufu, Mnyezi Mungu yamtukuzeni yaritukuze, Mnyezi Mungu yadjaanliye entsi iyo, risane rende mwendo bi idhnillahi taala, rihundre ushindzi, Mnyezi Mungu yadjaanliye rikane mmo rione ze mfiyo za Assoumani Azali ne shikudi shahahe bo Wakomori, Mnyezi Mungu yadjaanliye rende rareme sambe pvo Place de l'Indépendance, Mnyezi Mungu bo Wakomori wendo wandru wandru waone, o utaabifu waho Wakomori wauona, hauka ndo usiku ridjo urema sambe rizunguse masiwa, ndele sambe lidjo andisiwa pvo Place de l'Indépendance, lende lapvire Mtsamudu, lende lapvire Fomboni. Ngarombo Mungu rizine sambe la masiwa bo Wakomori. Ngarombo Mungu kaya ngaridjo urenga mwezi, djumwa tsozunguse masiwa ha furaha na raha bo Wakomori. Ikaya ngarombo Mnyezi Mungu, si Wakomori walo ndani walo pvondze, leo radja rafanya mbwana ya unyanya, ya kifamiyi hasibabu nde mwana inu, ritsihise twamaya, ba ngaridjo uonana harumwa arudhi ndzima, hauka ngaridjidjuwao. Ngaridjidjuwao ye namna ikao ye mbwana inu nde yarizalisa, izalisa famiyi, izalisa unyanya, izalisa udjamaa, ridja harumwa ye mbwana inu ikao leo ngaridjulanao haku, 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 raha ne ze famiyi ikao ripvuha, hauka leo, mndru ngurongoa wakati wahahe, hadjuwa mndru, ikao ngwawano ye mbwana inu ye namna yashelewa, ne namna ze hali zahe zilio, raha na ho mndru djuwa ye famiyi. Apvo nge ngarikubali no ukana, apvo zo mengoni mwa ze faida nkuu ikao leo, ziparihani harumwa ye mbwana, ritsihise twamaya, ba ngaridjo uhundrana harumwa arudhi ndzima, nasi ngarombo Mnyezi Mungu rihundrane Komori, eka tsi leo maudu, sha naritsodokane twamaya ukana, reka mwaha, reka maha mili, reka maha miraru, sha ngaridjo honana mbapvi hangu pvwadzima, rifurahi pvwadzima, rifete pvwadzima, rikubali ukana rika harumwa mbwana ikao kaidjaka nyangu, o usiku wo ngwaudjo hudja na pvo Mkomori utsihise twamaya, ba quel que soit o usiku wo, wallahi billahi wa rasuli, ngwaudjo hudja. Reka mwaha, reka maha mili, reka maha miraru, reka maha mine, o usiku wo ngaudjo hudja, eka Mnyezi Mungu harihantsi na mmo, Sho usiku wo ngaudjo hudja, ritsihise twamaya ba, ngarudjo nikane mihono, ngarudjo ufete pvwadzima, ngaridjo hamba zindji, ngaridjo urongoa zindji, ngaridjo udiwaza eze tabu rizionao, ngaridjo udiwaza e malapvizo rambilwao, ngaridjo udiwaza ze kufuru rambwao, ngaridjo udiwaza zinu pia rambilwao ukana riratse ze kaseti, karitsudjuwa zo randzao, zo pia ngaridjo udiwaza, sha ngaridjuwao ye kikomori ya ukana, leo, mndru djuwa, hende hahimilia adui, hahimilia dhwalimu, hasibabu rasulumali, yo nde namna ikao leo, ye Komori ikantsi. Epvenge zinu ngizo mdjeni usoni mwa Mkomori, na ndo mndru kaya yarenge décision, yarenge anzima ya ukana leo, kana udjuwa yashangire nkudi na shikane mali, sha leo ngarandzo ye Komori ike Komori, ngarandzo leo ye Komori, ridjuwe rikentsi harumwa entsi iyo ha usalama, ye Komori iyo leo, ilawe harumwa ze taabu za ukana leo, ikudisha wandru shitsodja shirenge ntsi iyo, shorenga mali shehila sheridiha matajiri, o wanantsi wefa ha ndzaya, o wanantsi wedhulumiha, uwo ndo nkadi wahe mwana Mkomori, ulono raya shikomori, yarongowao he luha ya shikomori, riombo Mnyezi Mngu riwaswili ne bwana inu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya, yarihentsi na mumo, riwaswili ne bwana inu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa